Yaꞈ nyi ngaˬ hui shaˍ lonˉ geh teˇ caˉ g'a kaˇ tuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh g'aw ve hk'aw na tuˬ ve, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 29 maˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 29 maˬ, ka naˉ ehˉ 18 maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ ve chaw ceuˬ, G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ ve chaw ceuˬ lehˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ ca ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw lehˬ, g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Shalom. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ awˉ lawˉ peuˬ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shinˉ nyi hpehꞈ ve awˬ pa taw cawˬ kuiˬ lo hui cuˇ puˇ lo Laˇ huˍ yaˇ hpawnˬ hpoˆ taˍ leh bon lawˬ tuˬ ve gu taˍ ve yoˬ. Bon hkawˇ maˍ laˇ hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ shaˍ lonˉ Beˍyaˍmenˍ teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, maˍ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ Liꞈ hpu chi ve a leh G'uiˬsha uˉ peunˍ ve chaw ceuˬ k'oˆ leh piˇ ha ve yoˬ. Bon maˍ hkawˇ k'awꞈ gu ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve chaw ceuˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw ceuˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ tuˬ ve nehˉ naw ve aˬ maˇ te-o le, teˇ pawˆ tiˉ bon hkawˇ ceh kehˬ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai veuˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ shawˉ teˇ shawehˇ ngaˬ hui bon hkawˇ na chehˇ ve 15 naˍ hteˇ, 18 naˍ hteˇ, 20, oˇ hk'e le ve ngaˇ poꞈ hk'e ceh maˍ cawˇ naˍ dawˇ leh yaꞈ nyi le. Teˇ chiˇ mvuh teˇ naˍ riˍ mvuh g'aꞈ mvuh tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ shinˉ nyi hpehꞈ leh teˇ geh bon hkawˇ na laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lonˉ ma kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw ceuˬ, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha uˉ peunˍ ve chaw ceuˬ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chaw hk'aˬ ma ma gaˬ-oˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, ponˬ laˬ ve 23 hk'awꞈ htaˇ ve caˇ lanˇ a shawˍ k'o, hiˉ hiˉ laˬ g'aˇ hpaˆ le. Hiˉ hiˉ laˬ g'aˇ hpaˆ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ-oˬ ve awˬ hk'aw India hpehꞈ ve le. Yawˇ chi 1429 laˬ hk'e cawˬ ve. Hehˆ paˍ awˬ naˍ baꞈ nyiˇ ceh k'awꞈ hpehꞈ ve, 1411 laˬ hk'e ceh tiˉ cawˬ-e ve yoˬ. Hk'e te leh, Joshua Project tehꞈ k'oˆ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ k'awꞈ g'aꞈ ca leh te tawˆ-a ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw ceuˬ hk'aˬ ma cawˬ le k'oˆ ve chi a, yawˇ 24000 ceuˬ cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nu chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, oˇ ma ma maˇ heˆ, 17000 hk'e ceh tiˉ cawˬ ve a k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve, oˇ ma ma maˇ cawˬ heˆ, 11530 awˬ kaˍ lo chaw ceuˬ chi chi ma ma cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw ceuˬ chi ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ 56 ceuˬ cawˬ ve, neˇ aˉ Laˇ huˍ teˇ ceuˬ loꞈ-e taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ 135 ceuˬ cawˬ ve maˇ jaˇ. Mvuhˇmiˬ awˬ chi hk'e chaw 135 ceuˬ cawˬ ve Laˇ huˍ teˇ ceuˬ loꞈ-e taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw leh 70 ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chaw ceuˬ Laˇ huˍ teˇ ceuˬ loꞈ-e taˍ ve yoˬ. Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ 49 ceuˬ cawˬ ve chaw ceuˬ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ teˇ ceuˬ loꞈ-e taˍ ve yoˬ. Oˇ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ gaˬ ve, Vietnam mvuhˇmiˬ chehˇ ve laiˉ laiˉ mvuhˇmiˬ lo Laˇ huˍ chi awˬ gaˬ taˍ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Hk'a peuˬ peuˬ ve a shawˍ ha k'o, Laˇ huˍ awˬ hk'aˬ ma ma cawˬ tuˬ le. Maˇ jaˇ-oˬ ve awˬ hk'aw leh, teˇ laˬ ceh yoˬ le. Teˇ laˬ, teˇ laˬ kaꞈ maˇ cawˬ naˍ maˇ shoˍ, teˇ hpaˍ k'o suhˍ shehˉ hiˉ shehˉ hk'e ceh tiˉ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw chi ma ma cawˬ ve, chaw ceuˬ chi ma k'awˇ ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ ceuˬ k'oˆ ve chi a, neˬ maˇ Laˇ huˍ hkawˇ k'o mehˆ hk'ehˇ hk'e ve yoˬ. K'aoˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve chi hk'e ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chaw ceuˬ chi teˇ ceuˬ chi awˬ hk'a leh maˇ te k'o kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ mehˍ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve. Chi pa taw maˇ g'a mehˍ tuˬ awˬ pon a yaꞈ nyi awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ dawˇ gaˬ leh, Laˇ huˍ yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve k'oˆ leh, a nyi hk'awꞈ teˇ pawˆ te-a ve te leh, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te ve, neˇ hk'awꞈ k'awꞈ te hk'aˬ htaˆ kaꞈ te, teˇ nyiˇ cawˬ k'oˆ leh, ka naˉ mehˆ maˇ g'aw peuˬ ceh, teˇ co peuˬ teˇ caˉ te k'ai g'a tuˬ ve chi a, Laˇ huˍ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ gu k'o hpehꞈ k'ai g'a tuˬ ve. Maˇ heˆ k'o chaw ceuˬ kaꞈ mehˍ k'ai tuˬ yoˬ. Mehˍ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha bon naꞈ ve chaw ceuˬ maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ chi k'awꞈ hpehꞈ k'ai leh k'awꞈ maˇ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Laˇ huˍ chaw ceuˬ teˇ ceuˬ chi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kuiˉ tawˆ la ve, awˬ hkuiˉ puiˍ k'oˆ ve chi nawˇ heh cha k'oˆ ve chi maˇ chehˇ-oˬ, chi hkui teˇ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ ce k'awꞈ ce la leh awˬ hk'aw leh, Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ le, United States le, United awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ laˇ cha hpawˇ a ciˉ ceh teˇ chehˇ ve ceh, noˆ te ma mvuhˇmiˬ ce la, Laˇ mvuhˇmiˬ k'ai le, Htaiˇ miˬ chehˇ Vietnam k'oˆ kaꞈ ciˉ ciˉ ceh ve, hk'e te k'ai pehˬ k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ chi teˇ ceuˬ chi yawˇ hui ve Laˇ huˍ chehˇ ve cawˬ ve leh, Laˇ huˍ nyi ma pfuhˇ ve awˬ ceuˬ chi a htoꞈ ma law le k'o g'a nyi k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw kaˬ lo huiˍ cuˇ puˇ gaˬ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Chi hk'e kuˬ awˬ ceh chehˇ gaˇ ve, hk'aw a lawˬ a ceh ha lehˬ ve, suhˆ tsuhˇ vaˇ tsuhˇ a ceh ha lehˬ ve, lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ lo cawˬ ve, ngaˇ teˇ hpaˍ hehˉ puiˉ hk'aw cawˬ ve G'uiˬsha hpaˍ cehˬ ve a ceh, ca te caˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve laˇ hoꞈ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw shaˍ bawˆ ngaˇ hkaˆ ve nyi ma pfuhˇ jaˇ k'oˆ ve, chi ve a laˬ ve le k'oˆ k'o, laˇ hoꞈ teˇ ceuˬ chi chaw mawˇ co-e laˬ chi hk'e te laˬ ve hk'e yaꞈ nyi kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, chaw mawˇ co-e htaˇ ve tawˇ hkawˇ Saˍ laꞈ a baˆ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ ve nawˬ hui kaˇ tuˬ yoˬ le, chaw hteuꞈ lonˉ k'oˆ ve hk'aw, behˬ a ve zuhˇ maˇ viˇ sheˍ kaꞈ, teˇ kaꞈ k'awꞈ hpaweh gaˇ ve, choˬ kaˬ lo chehˇ a leh chi a htu leh choˬ kaˬ lo chehˇ a leh yehˬ te chehˇ ve kaꞈ, hk'awꞈ a maˇ zuh sheˍ kaꞈ teˇ kaꞈ k'awꞈ hpaweh tuˬ ve hpaweh gehˬ jaˇ ve, hkui sheh awˬ geu maˇ cawˬ ve chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, neˬ mawˇ awˬ hu a ve maˇ cawˬ, tiˇ a ve maˇ cawˬ. Heh puiˉ heh lo cawˬ a ve shaˍ hk'aˇ ngaˆ hk'aˇ g'a ve, hk'aˬ chehˇ k'o hk'awꞈ g'aꞈ hpaweh ve yoˬ le. Awˬ geu maˇ cawˬ. Awˬ geu maˇ cawˬ ve pa taw laˇ hoꞈ chi awˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon haˍ jaˇ ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ la chehˇ taˍ ve yoˬ. K'o k'o, G'uiˬsha k'awꞈ ca ve chaw ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ ve teˇ maˬ chaw awˬ bon k'awꞈ uiˍ jaˇ ve, peh tuˉ leh sha tuˉ leh G'uiˬsha ca ve chi laˇ hoꞈ chaw ceuˬ a sho eˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ ca ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, peh tuˉ sha tuˉ leh G'uiˬsha ca ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ maˍ laˇ ve awˬ lawn cawˬ laˇ k'o maˇ cawˬ. A shu dawˇ sha k'o chi k'oˆ ve, a shu dawˇ tawˆ k'o chi k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui to bon taˇ laˇ teˇ hpaˍ liꞈ bvuhꞈ ve maˇ cawˬ le. Hk'a dehꞈ dehꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve maˇ cawˬ. Ca pa taw yawˇ dawˇ mawˬ ve hk'e, yawˇ dawˇ sha ve hk'e meuˇ caˇ caˇ k'oˆ leh k'oˆ laˬ ve pa taw, bon chi ve kaꞈ uiˍ la maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ beˆ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ cuˇ yiˍ henˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ le. Hpaweh toˇ ve tiˉ te ve pa taw le, heh puiˉ hk'aw hpfuhˆ caˇ ve a peuˬ k'o, laˇ hoꞈ yaˇ chi awˬ cuˇ yiˍ ca ve k'oˆ ve kaꞈ a shuˍ teˇ ceuˬ paˇ maˇ cawˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ponˬ laˬ ve nyiˇ ha hk'awꞈ hk'e ceh tiˉ mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Aˉ te fuˍ cuˇ k'oˆ ve, aˉ sha fuˍ cuˇ k'oˆ ve kaꞈ, awˬ yanˇ oˇ hk'e ceh tiˉ mawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hehˉ paˍ miˇ lo chehˇ ve yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e tawˆ ca ve htawˇ, yawˇ htaꞈ ca mawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ biˇ la ve teˇ yanˇ k'oˆ ve le, yawˇ yehˇ ve awˬ yanˇ biˇ la ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ caˇ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw gaˬ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh gaˬ la ve awˬ heˆ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Chaw hpu teˇ hpaˍ mvuhˇ hpu htaꞈ ciˇ leh ngaˬ hui geh G'uiˬsha ve liꞈ hpu yuˬ laˬ tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ca chehˇ ve pehˇ pui ve sha pui ve le, pehˇ tuˉ ve sha tuˉ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaˇ hpu htaꞈ pa yuˬ loˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yaˇ chaw kaꞈ chi ve hk'a shuˍ ehˍ law. Yaˇ chaw te leh Laˇ huˍ ve a k'oˆ a laˇ naˍ maˇ shiˍ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ pehˇ tuˉ ve sha tuˉ ve leh hpaw toˇ ve ceh tiˉ te k'o uiˍ la tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu chi ve htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ leh, liꞈ hpu chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a leh a shaꞈ teꞈ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Laˇ huˍ yaˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ-o ve le. Maˇ hkawˇ k'o tiˆ caˇ ve, maˇ hkawˇ hk'a dehꞈ dehꞈ nehˆ naw ve naˉ, hk'a dehꞈ dehꞈ nehˆ naw ve hk'a dehꞈ dehꞈ ve yaꞈ k'aw chi ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve lehˬ, liꞈ hpu htaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi chaw teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ te taˍ ve le. Aˍbraˍhanˍ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hpehꞈ ve. Yawˇ kaꞈ chaw maˇ jaˇ ve maˇ heˆ. Awˬ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ 16 laˬ g'aˇ kaꞈ a ciˉ maˇ biˇ le. Ponˬ laˬ ve 23 hk'awꞈ ve caˇ laˇ ca shawˍ k'o, chi maˇ maˇ kaꞈ maˇ biˇ. Oˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve kaꞈ, yawˇ hui ve hkawꞈ laˬ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ 16 laˬ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ suhˍ laˬ g'aˇ hpaˆ ceh chehˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu chi hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ Hpuˍliˍpehˇliꞈ te chehˇ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw ceuˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ-a ve chaw ceuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ piˇ-a ve chaw, Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ paw sha jaˇ ve hk'a peu-eˬ ve teˇ hkoˇ yawˇ yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ paw sha ve hk'a peu-eˬ ve teˇ hkoˇ yawˇ hpehꞈ ve. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve k'o, awˇ pun leh teˇ pun sha hteˇ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ yehˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ shi bawˬ mehˆ k'o shi k'oˍ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ shi duˇ ve k'oˆ chaw iˉ kaˆ shi cawˬ ve, miˬguiˬ jeꞈ shi cawˬ ve le. Iˉ kaˆ hk'aw tsuhˇ ve cawˬ ve, miˬguiˬ jeꞈ duˇ-a leh tsuhˇ ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ ve chaw, iˉ kaˆ hk'aw ve shi maˇ heˆ, miˬguiˬ jeꞈ hk'aw maˇ heˆ, awˬ bawˬ lonˉ, awˬ cawˆ lonˉ naˉ awˬ bawˬ lonˉ k'oˆ laˇ gaˬ k'o uiˍ jaˇ ve, paw sha jaˇ ve k'oˆ gaˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ piˇ taˍ ve cawˬ ve. Yaꞈ sheh g'aw taˍ ve Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 29 maˬ ka naˉ 18 maˬ chi awˬ chehˇ a k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ ve chaw ceuˬ lehˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ ca ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw lehˬ g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Cawˬ k'o neˇ maˇ laˇ hoꞈ ve k'o G'uiˬsha maˇ uˉ peunˍ ve k'oˆ ve, k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ piˇ-a ve maˇ cawˬ ve, G'uiˬsha beˆ maˍ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve chaw k'oˆ ve chaw, hk'aˬ hk'e te kaꞈ uiˍ la maˇ g'a ve hk'e hk'aˬ hk'e te kaꞈ awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ ceˇ. Awˬ hawˉ teˇ tawˇ nawˬ k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw k'o, uiˍ la mvuh la ve k'oˆ ve. Ca k'o chaw ceuˬ teˇ ceuˬ uiˍ la mvuh la tuˬ, chaw teˇ ceuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon g'a tuˬ ve awˬ lonˉ ma chi awˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ k'o G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'o le, G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'o, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh beˆ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e te kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ uiˍ la mvuh la maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ kaꞈ, a shu htaˇ pehˇ tuˉ sha tuˉ leh G'uiˬsha ca taˉ ve k'oˆ ve chi, dawˇ te ve, gaˇ te ve le, awˬ hk'ehꞈ aꞈ te leh teˇ hkawˇ maˇ heˆ-oˬ mehˍ le. Ngaˬ hui geh aˬ htoꞈ ma cawˬ le? G'uiˬsha ve liꞈ hpu cawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'aˬ nyiˇ laˬ g'aˇ cawˬ kaꞈ cawˬ. Awˬ hkawˇ yaw k'o teˇ hkawehˇ tiˉ tawˆ la ve aˬ htoꞈ ma tuˬ le. Chi ve teˇ hkawˇ tiˉ yehˇ ve liꞈ hpu chi ve teˇ k'oˆ a tiˉ, a shu kaꞈ liꞈ hpu chi a tiˉ yaw yuˬ leh yaw k'o teˇ hkawehˇ tiˉ tawˆ la ve. Chi pa taw leh chi hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh awˬ hk'e Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ pehˇ tuˉ yaˇ teˇ hpaˍ g'a k'oˆ la chehˇ-oˬ. Yawˇ hui to bon teˇ hpaˍ awˬ hkawˇ yaw a laˇ k'o, teˇ g'aˇ k'o teˇ hkawˇ, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ hkawˇ tawˆ la ve k'o naˉ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui bon yaˇ meuˇ naˉ yaˇ teˇ hpaˍ yaw a laˇ k'o, hk'aˬ nyiˇ chi g'aˇ tu la leh a shu teˇ g'aˇ k'oˆ a laˇ kaꞈ teˇ hkawehˇ tiˉ tawˆ ve k'oˆ ma k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e te uiˍ la tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw, G'uiˬsha ve bon naꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh chi ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ve awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ k'o, chehˇ ti kaꞈ maˇ paw ve hk'e le uiˍ la kaꞈ uiˍ la mvuh la maˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 1 maˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve paw hkuˇ Eˇliˆ awˬ co-e htaˇ, awˬ yanˇ oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ tcuhˉ tcuhˍ maˇ g'a kaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ kaꞈ tawˇ maˇ yaw, G'uiˬsha chaw zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ ve chaw htaꞈ tawˇ maˇ yaw piˇ ve pa taw, Eˇliˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te miˬ maˇ shiˍ pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ te gaˇ ve hk'e kanˇ te taˉ ve kaꞈ cawˬ taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve aꞈ kehˉ awˬ vuiˇ suhˍ tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 33 awˬ hk'aw lo, Siˉnaꞈ hk'aw hkuiˉ puiˍ lo chehˇ a ve G'uiˬsha ve chaw Moˉseˍ Siˉnaꞈ hk'aw hk'aw lo taˆ e leh G'uiˬsha geh naꞈ uˉ ca te ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ca yuˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aw hawˉ lo chehˇ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ nyiˇ laˬ g'aˇ yoˬ naˉ, hk'a paˍ teˇ ngaˇ hkawꞈ shehˉ k'aw la k'o, yaˇ miˇ leh ehˉ paˆ k'o, nyiˇ laˬ g'aˇ awˬ hk'oˆ cawˬ ve chaw chi ma ma ve teˇ hpaˍ chi sheh k'ai paˍ maˇ cawˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh tawˇ yaw piˇ chehˇ ve, Moˉseˍ hkawˇ maˇ g'a kaˇ-oˬ k'o, awˬ yanˇ maw la, 40 nyi 40 haˉ k'o, chaw awˬ yanˇ maw jaˇ-oˬ k'oˆ gaˇ ve le. K'o, chi maw maw awˬ hkawˇ maˇ g'a kaˇ pa taw, ngaˬ hui a sheh k'ai laˇ tuˬ ve chaw G'uiˬsha a ciˉ ca laˇ k'oˆ leh, shi teˇ hpaˍ caw shaw hpoˆ a leh shi nuˇ shaˉ hoꞈ lawˬ piˇ ve yoˬ. Moˉseˍ ve awˬ viˉ paˍ Aˍronˍ shi nuˇ shaˉ hoꞈ lawˬ leh, G'uiˬsha vuiˇ daꞈ k'ai taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha geh lo gaˬ la ve, chi hk'e te mehˍ, oˇ hk'e te mehˍ, chaw k'ai mehˍ, oˇ k'ai mehˍ k'oˆ ve ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hk'a caˆ ehˍ beˆ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ a laˇ k'o, chaw yaˇ chi awˬ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ dawˇ te k'ai ve, teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ k'ai ve, teˇ g'aˇ teˇ k'a k'ai ve, dawˇ te k'ai ve hk'aw teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha hk'a caˆ ehˍ beˆ maˍ laˇ ve hkawˇ maˇ g'a kaˇ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la leh Siˉnaꞈ hk'aw kuiˉ puiˍ lo gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha chaw Moˍdeˍ htaꞈ cuˇ leh sheh k'ai chehˇ ve, Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh tawˇ hkawˇ yaw piˇ chehˇ pa taw maˇ te yaꞈ maˇ te hpiˆ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ yaw piˇ a htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le, k'ai miˬ caˇ maˇ g'a. Chi pa taw G'uiˬsha ve hpeuꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw ceuˬ kaꞈ uiˍ la maˇ g'a leh awˬ bon kaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha bon naꞈ ve chaw ceuˬ leh G'uiˬsha geh ve awˬ bon g'a tuˬ chi G'uiˬsha geh ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ beˆ maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ ve pa taw, chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ ceuˬ mehˆ k'oˆ lehˬ, hpaˆ hpaˆ ngaˇ ngaˇ tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ yehˬ hpawˇ yaˇ aˉ ca ve hk'e le hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve chi htaꞈ teˇ nyi le le hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi a Yaꞈ nyi chi kaˬ lo ngaˬ chi hk'e te bon maˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ hoꞈ nyiˇ yaˇ teˇ hpaˍ kuˬ lawˇ yaˇ teˇ hpaˍ na maˇ g'a. Chaw teˇ g'aˇ chaw yoˬ, Laˇ hoꞈ Laˇ hoꞈ hkawˇ tehꞈ kaꞈ yawˇ hui shiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw maˇ gaˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ na g'a ve le. Yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve haꞈ yuˬ ve Awˬ ha hpu maˇ chehˇ pa taw maˇ dawˇ pawˍ. Bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh maˇ dawˇ pawˍ a laˇ ve ceh ceh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ loˍ la ve pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 5:17 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve. Roˉmaꞈ liꞈ 12:2 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve venˇbaˆ hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve biˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ hkuiˉ puiˍ chaw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ taˍ leh, nyi ma awˬ suhˉ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a te k'ai tuˬ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ paˍ lehˬ, G'uiˬsha ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve teˇ yanˇ naˇ, liꞈ hpu htaꞈ g'aw k'oˆ kaꞈ na g'a la ve, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ k'oˆ kaꞈ na cehˬ leh dawˇ pawˍ-e leh, hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve hk'a peu-eˬ shiˍ la ve yaꞈ k'aw pawˍ la ve, oˇ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve naˍ baꞈ teˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, a shu yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve aˬ miˍ maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon, aˬ miˍ gu ceh ve hk'a shuˍ, awˬ ha hpu ve aˬ miˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ toꞈ chehˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw lo chehˇ leh kanˉ hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ maˇ hpehꞈ, yaꞈ nyi teˇ ceuˬ shawˉ pawˍ teˇ ceuˬ maˇ hpehꞈ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ zuhˉ-ehˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon chi htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ, bon yaˇ hpehꞈ peuˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh hk'aw lo ceh tiˉ uiˍ la heh la ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ. Chaw ceuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ yuˬ uiˍ laˇ g'a ve awˬ G'uiˬsha k'oˆ yehˬ le. Yaꞈ sheh k'oˆ ve naˉ, Aˍbraˍhanˍ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hpehꞈ la tuˬ te g'a ve. Oˇ htaˇ yawˇ hui mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ le. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw shu chehˇ ve mvuhˇmiˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chi nawˬ aꞈ piˇ laˇ hk'a peu-eˬ g'aꞈ k'oˍ a k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e ceh ceh te piˇ le, hk'a peu-eˬ tiˇ pehꞈ. Yawˇshuˆ k'oˆ piˇ ve, teˇ g'aˇ g'a taˇ tehꞈ hk'a peu-eˬ tiˇ pehꞈ. Nawˬ hui chehˇ. G'uiˬsha awˬ chi hk'e ceh ceh awˬ hk'aˇ gu leh chaw ceuˬ htaꞈ uiˍ la tcuh piˇ ve chaw, yawˇ leuˆ yuˬ a ve, yawˇ kuˬ yuˬ a ve, yawˇ awˬ bon naꞈ ve leh yawˇ chehˇ a ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ tiˉ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ suhˉ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hpehꞈ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ kaꞈ uiˍ la tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ awˬ hk'aˇ lonˉ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ lonˉ ngaˇ maˬ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, Laˇ huˍ yaˇ chaw ceuˬ maˇ la tuˬ, yaˇ maˇ maˇ pawˆ k'oˆ ve teˇ maˬ yoˬ le. Yaˇ maˇ maˇ pawˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ bon naꞈ ve, hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ bon naꞈ ve naˍ baꞈ teˇ chi teˇ hkawˇ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 20 awˬ hk'aw lo, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaˇ maˇ maˇ pawˆ leh miˬguiˬ chi htaꞈ biˇ zuhˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve. G'uiˬsha awˬ yaˇ maˇ maˇ pawˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ dawˇ shawˍ paw ve, teˇ g'aˇ paw ve, nyiˇ g'aˇ paw ve, shehˆ g'aˇ paw ve, hk'aˬ hk'e te maˇ la tuˬ le. Hpaˇ shiˉ teˇ ceuˬ yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ paw ve tiˉ maˇ heˆ, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ heuˆ, nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ heuˆ tuˬ ve a hkaw aˬ, awˬ liˇ tehˬ piˇ ve tiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ caˍ g'a k'o, heuˆ hpehꞈ k'oˆ leh a hkaw aˬ piˇ pa taw nyiˇ shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ g'aˇ heuˆ leh, hpaˇ shiˉ awˬ teˇ hkui tiˉ kaꞈ maˇ la ve chaw, chaw maˇ laˇ ve naˉ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh, yaˇ maˇ maˇ paw la piˇ-oˆ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw yaˇ maˇ paw k'o, chaw meh ma, chaw meh ma k'oˆ k'o G'uiˬsha hkeu a ve k'oˆ ve le Liꞈ hpu hk'aw. K'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ yaˇ maˇ maˇ paw haˉ taˍ ve yoˬ. A sho-eˬ taˍ leh ngaˬ hui maˇ miˬ kaꞈ paw yaˇ paw maˇ jaˇ ve, yaˇ paw maˇ jaˇ ve pa taw chaw ceuˬ maˇ la ve. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ ha laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Awˬ tawꞈ ma teˇ ceuˬ loꞈ la ve Laˇ huˍ yaˇ yehˬ k'a hk'aw. Tawˇ hkawˇ chi ngaˬ teˇ k'ai kaꞈ maˇ k'oˆ piˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ choˬ kaˬ lo k'oˆ a ve, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo awˬ tawꞈ ma teˇ ceuˬ loꞈ la ve, yaˇ paw maˇ k'o hu maˇ g'a law. Chi pa taw teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ paw k'o taˍ-oˬ cuˇ yiˍ piˇ maˇ g'a k'oˆ ve. Ngaˬ kaꞈ awˬ tawꞈ ma chi geh leh yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ tiˉ g'a paw a ve le. Maˇ heˆ k'o g'aˇ hteꞈ paw cawˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw kaˬ lo chehˇ ve ngaˬ ceˇ caw yaˇ hpehꞈ ve ne, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi chaw teˇ hpaˍ paw hk'a biˇ paw a ve. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ maˇ hkawˇ k'o, aˉ yaˇ paˇ yaˇ yoˬ naˉ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ yaˇ maˇ jaˇ ve. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve yaˇ maˇ maˇ paw la piˇ-oˆ k'oˆ a ve. Nawˉaꞈ kaꞈ chi hk'e k'oˆ bon naꞈ ve, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ chi hk'e k'oˆ bon naꞈ ve, Yaˍkoˆ aꞈ hk'e te bon naꞈ ve. Yawˇ hui neˬ maˇ Laˇ-oˬ hkawˇ hkehˉ caˇ htaˇ kaꞈ k'o bon naꞈ hkawˇ hk'a caˉ shiˍ hk'e le hpehꞈ la piˇ-oˆ. Cawˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ k'oˆ a mvuhˇ naw ma hk'oˆ meuꞈ keu shiˍ, g'uiˬ pfuhˍ lo shehˇ shiˍ hk'e le hpehꞈ la piˇ k'oˆ ve. K'o ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi a yuˬ a htaˇ chi ve a, ngaˬ hui Awˬ tawꞈ ma teˇ maˬ geh ve k'o, caˍ maˇ g'a hu maˇ g'a k'o, mvuhˇ hpeꞈ lo peuˬ ve ngaˇ nehˉ awˬ meuꞈ suh ve hk'awꞈ cawˬ mawˬ le. Mvuhˇ kaˆ laˇ k'o, chaw chehˇ maˇ g'a k'o, teˇ kaꞈ chehˇ leh oˇ kaˬ lo piˇ la maˇ la ve mehˍ ve hk'awꞈ mawˬ jaw le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yawˬ yaꞈ nyi awˬ meuˇ meuˇ te leh htoꞈ ma pehˬ la ceh, mehˍ la chehˇ-oˬ ve yoˬ. Dawˇ haˍ lawˬ lawˬ ve hehˉ paˍ chaw teˇ hpaˍ teˇ hkui dawˇ haˍ jaˇ-oˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ g'a paw ve, hawˉ hk'aˆ paˍ ceh tiˉ heuˆ gaˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ paw ve awˬ liˇ a te leh, chaw maˇ mawˬ a laˇ ve mawˬ leh teˇ hkui awˬ nyiˇ g'aˇ paw ve te-oˬ kaꞈ, chi teˇ hkui awˬ shehˆ hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Chaw g'aˇ hteꞈ ce ve yawˇ ce ve, chaw mawˇ ku maˇ la ve ceˇ, chaw suh ve kaꞈ maˇ la ve, paw la ve maˇ cawˬ ve pa taw, ponˬ laˬ htaˇ k'o naˍ baꞈ teˇ hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ chaw maˇ jaˇ ve teˇ hkui India k'awꞈ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha awˬ maˇ la piˇ k'oˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ awˬ dawˇ shawˍ leh paw ve pa taw hpehꞈ la ve. Chi hk'e k'oˆ ve a pa taw leh awˬ hk'a leh, yaˇ maˇ chiˇ maˇ maˇ paw hpoˆ a leh cuˇ yiˍ maˇ piˇ g'a k'o, maˇ caˍ maˇ taw g'a k'o, hk'aˬ hk'e te-o tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, oˇ ve awˬ chaw hkawˇ, G'uiˬsha hkawˇ awˬ hk'aw leh, hk'aˬ hk'e te g'a haꞈ shaˉ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te g'a maˍ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te awˬ bon naꞈ la tuˬ ve, hk'a peu-eˬ g'a Liꞈ hpu hk'aw hk'a biˇ cawˬ a ve. Teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ tiˉ paw mehˍ awˬ leuˉ ngaˬ maˇ caˍ la maˇ taw laˇ mehˍ G'uiˬsha k'oˆ a ve Liꞈ hpu teˇ tawˆ-e kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh chaw hkawˇ a, awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ tawꞈ ma hkawˇ a, oˉ nawˬ nehˆ hk'aw loꞈ la htaˇ ngaˬ hui oˉ nawˬ nehˆ tsuhˇ baˬ laˇ ve, brainwash te a laˇ ve, ca taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi maˇ cawˇ hk'e le hpehꞈ la htaˇ chaw ceuˬ chi i la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaˇ maˇ maˇ paw hk'e ceh tiˉ maˇ sheˍ, hk'awꞈ nawˉ teˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ a k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ a ciˉ cehˇ lehˬ g'aw heuˆ-e le hk'awꞈ htoˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ chaw chaweh tiˉ heuˆ daꞈ mehˍ la ve k'oˆ ve, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ yehˇ ve tawˇ hkawˇ a htoꞈ ma le. Miˬguiˬ hehˆ dawˬ leh chaw maˇ mehˍ k'oˆ ve le. Chaw chaw hehˆ dawˬ k'o mehˍ ve, aˬ hkaˍ heuˆ ve kawˆ taˇ heuˆ k'oˆ maˇ mehˍ le. Aˬ hkaˍ heuˆ ve kawˆ lawˇ heuˆ ve awˬ leh meuˇ k'o, awˬ pa Laˇ huˍ te a ve kaꞈ awˬ yanˇ awˬ Laˇ huˍ hkawˇ k'aꞈ maˇ shiˍ-o ve. Yaꞈ lonˉ nawˬ yaˇ teˇ g'aˇ Laˇ huˍ hkawˇ shiˍ laˇ. Nawˬ Laˇ huˍ ve awˬ vuiˬ, yaꞈ nyi awˬ hk'awꞈ caˇ ve chaw Laˇ huˍ chaw awˬ hoˉ te a ve kaꞈ, nawˬ vuiˬ maˇ yuˬ peuˬ sheˍ naˉ taˍ uˍ maˇ ceˬ. Laˇ huˍ hkawˇ Laˇ huˍ paˍ geh paw la ve yaˇ teˇ g'aˇ Laˇ huˍ hkawˇ g'a shiˍ ve, Laˇ huˍ ve awˬ lawn g'a shiˍ ve mehˉ k'o, shaˍ lonˉ nawˬ maˇ cawˬ la k'o, Australia mvuhˇmiˬ chehˇ ve ngaˬ hui shaˍ laꞈ ma leh yaˇ teˇ g'aˇ maˇ miˬ maˇ laˬ-oˬ, htaˇ miˬ maˇ laˬ-oˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi maˇ g'a ca la k'o, mehˍ-oˬ, aˬ puˍ na shehˉ paˍ yaˇ ve Beˍyaˍmenˍ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ maˇ moˍ, mehˍ-oˬ, awˬ kaˍ nu chaw teˇ ceuˬ ve, chi leh awˬ hk'a leh, a shu yawˇ chaw ceh heuˆ k'oˆ ve chaw ngaˬ k'oˆ ve maˇ heˆ-oˬ. Aˍbraˍhanˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ a htaˇ yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ Hkaˍnanˍ yaˇ miˇ htaꞈ heuˆ la ve htaꞈ kawˆ leh, oˇ yawˇ awˬ puˍ awˬ pi chehˇ ve Meˍsoˇpoˍtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ hk'aw, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ Eˇlaˍsaˍ htaꞈ k'ai peu leh ca cai tcuh ve, ca cai ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ maˇ te la heˍ la hk'a dehꞈ hkanˍ k'oˆ leh, laꞈ sheh chaw pfuhˍ teh k'o hawˉ teh leh hkanˍ tcuh ve k'oˆ ve, pfuhˍ teh k'o hawˉ htaꞈ maˇ cawˬ leh hawˉ k'aˇ paˍ meuˇ a laˇ-oˬ. Oˇ ve htaꞈ teh leh hkanˍ ve k'oˆ ve awˬ tehˬ na hk'e te teh leh hkanˍ leh, hkanˍ ve hk'e le k'ai leh kaꞈ ca ceh laˇ ve Reˍbehˇhkaˍ ca leh Iˉcaˆ piˇ ve, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ mehˉ k'o maˇ heuˆ tcuh Aˍbraˍhanˍ. Iˉcaˆ awˬ co-e htaˇ Iˉsawˇ shu htaꞈ heuˆ laˇ leh hpehꞈ bawˬ jaˇ ve k'oˆ ve pa taw, Reˍbehˇhkaˍ k'o teˇ hk'aˇ Iˉsawˇ k'o, Iˉsawˇ k'o awˬ pa Iˉcaˆ haꞈ k'ai leh, Reˍbehˇhkaˍ k'o awˬ yaˇ Yaˍkoˆ htaꞈ haꞈ k'ai ve k'oˆ ve chi, oˇ kaˬ lo laˬ ve shu chaw htaꞈ ca heuˆ laˇ ve pa taw, nyi ma haˍ g'awˇ jaˇ leh hpehꞈ la ve k'oˆ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon chaw maˇ la tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ paw tuˬ loˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. A shu yawˇ chaw ceuˬ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ heuˆ tcuh tuˬ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ chaw ceuˬ htaꞈ maˇ g'a k'o, nyi hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ tiˉ k'o oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaꞈ awˬ liˇ g'a shuˍ piˇ ve yoˬ. Taˆ tuˬ maˇ hawˍ ve htaꞈ taˇ heuˆ tcuh. Shu chaw heuˆ k'ai laˇ k'o lehˬ mehˇ ve yoˬ, mehˇ ve yoˬ. Aˉ hk'aw k'awꞈ la, ne maˇ Laˇ huˍ hkawehˇ maˇ shiˍ, ne maˇ bon liˇ maˇ shiˍ, chi hk'e hpehꞈ la ve mehˬ. Ngaˬ hui geh maˇ hpehꞈ kaꞈ Htaiˇ miˬ lehˬ hpehꞈ jaˇ-oˬ le, pehˇ jaˇ-oˬ. Shu hehˆ dawˬ k'ai-oˬ. Chi pa taw chi ve awˬ hk'awꞈ bvuhꞈ ve, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui chi ve Liꞈ hpu chi ve maˇ cuˇ leh maˇ te k'o chaw ceuˬ mehˍ tuˬ ve pa taw, awˬ lawn peu teˇ hkawˇ g'a piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon naꞈ ve awˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ paw la piˇ-oˆ. A shu yawˇ ve chaw ceuˬ yawˇ heuˆ daꞈ-oˬ k'oˆ a ve, chi pa taw chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi hk'awꞈ caˇ leh teˇ geh bon lawˬ la ve awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ hui chi ve htaꞈ haꞈ shaˉ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ teˇ maˬ awˬ lawn peu hpeuꞈ maw laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Caˇ caˇ k'o zuhˬ la ve, nehˉ nehˉ k'o fe la ve, pawˇ pawˇ k'o maˇ la ve, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a kuiˬ k'a chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve, kanˇ puiˉ hk'aˇ law hk'aw tiˉ k'o awˬ g'uˇ hpaˇ yaˇ awˬ nuˬ ma yaˇ k'oˆ ve naˉ, awˬ viˉ yaˇ awˬ nyi yaˇ teˇ geh chehˇ ve shaˍ ca bawehˇ leh g'a kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ pehˬ caˇ ve k'oˆ ve mehˍ le. Shaˍ ca bawehˇ g'a hk'a shuˍ ehˍ pehˬ caˇ ve, hkuiˉ zuhˬ bawehˇ laˇ leh g'a ve hk'a shuˍ ehˍ pehˬ caˇ ve, hk'a hui g'a ve, faˆ hpu bawehˇ laˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ pehˬ caˇ ve chaw, aˉ cu ka meuˇ hui g'a ve, aˉ hk'aw ca k'awꞈ nyi leh awˬ mvuh, faˆ chu, Faˆ hpu ve awˬ mvuh awˬ chuˉ awˬ chu hui, po htoˇ po htoˇ ngaˬ hui bawˆ g'a ve awˬ mvuh k'o chi hk'e ve kaꞈ nawˬ hui a laꞈ taw k'aw hui pehˬ caˍ ve, nawˬ hui awˬ mvuh awˬ hk'e chi hui hui aˉ cuˇ ka hui hui ve g'a laˇ ve k'awꞈ pehˬ caˍ laˇ ve k'o, mehˆ hk'e heˆ k'oˆ leh awˬ g'uˇ hpaˇ yaˇ awˬ nuˬ maˇ yaˇ nyi ma maˇ hawˍ daꞈ leh vuiˇ daꞈ k'ai taˍ ve, teˇ naꞈ htaˇ hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ pehˬ caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh nyi ma vuiˇ daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, teˇ g'aˇ teˇ k'a k'ai ve awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ coꞈ maˇ g'a sheˍ ve yoˬ le. Coꞈ daꞈ maˇ g'a hk'awꞈ caˇ k'o, a ciˉ coꞈ g'a ve, a ciˉ coꞈ g'a ve hpehꞈ la chehˇ ve. A yeˇ uiˍ jaˇ ve chi a htoꞈ ma le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ teˇ ceuˬ tiˉ k'oˆ kaꞈ a htoꞈ ma hpehꞈ le, awˬ k'aˉ liꞈ peh jaˇ ve le. Laˇ huˍ nyiˉ cawˬ ve, Laˇ huˍ shi ceh tiˉ kaꞈ baˬ laˉ cawˬ ve, baˬ keh cawˬ ve, naˬ keh cawˬ ve le. Laiˉ ceuˬ cawˬ ve, oˇ ve awˬ k'aˉ liꞈ ceh ve. Awˬ k'aˉ liꞈ aꞈ taˇ nyi awˬ cehˬ aꞈ nyi Laˇ huˍ teˇ yehˬ tiˉ ve pa taw teˇ cehˬ tiˉ ve chi cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve. Aˉ nyi htaˇ ngaˬ teˇ oˇ nawˬ hui hpaw paiˇ teˇ htaˇ maˇ gaˬ la sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ liˇ ve Faith awˬ hk'aw lo te leh hpehˇ a laˇ ve pa taw mvuhˇ ciˇ tuˬ lo tawˆ la ve aꞈ taˍ leh ngaˬ hk'a te hpaw nyi ce la ve yoˬ. Hk'a g'a ve hk'a gaˬ naˉ cawˬ. Oˇ mvuhˇ hpeuꞈ pawehˇ te kuiˬ gaˬ htaˇ gaˬ hpaw leh hk'e te nyi chehˇ ve teˇ yanˇ naˇ, Laˇ huˍ yaˇ laˇ teˇ moˍ poˬ teˇ moˍ tawˆ la ve pawehˇ te ve laiˉ ceuˬ ve te ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve hk'aˬ maˇ nyi sha le. Maˇ shuˍ daꞈ le, maˇ shuˍ daꞈ. Maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve chaw diversity k'oˆ ve chaw maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ a htoꞈ ma hpehꞈ ve le, unity k'oˆ ve cawˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ Laˇ huˍ yaˇ geh cawˬ ve, cawˇ daꞈ la tuˬ awˬ pon pawˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi g'a cawˬ ve. Chi pa taw teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ shiˍ ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ puiˉ ve, g'a pawˇ daꞈ tuˬ loˍ ve, cawˇ daꞈ tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e te g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma loˍ la le. Nawˬ shiˍ nawˬ teˇ k'a, ngaˬ shiˍ ngaˬ teˇ k'a. Laˇ huˍ lehˬ nawˬ shiˍ nawˬ teˇ k'a k'oˆ laˇ k'o chaw maˇ hawˍ ve mehˍ. Maˇ hawˍ ve pa taw teˇ hk'aˆ k'ai ve le, teˇ hk'aˆ ca chehˇ ve. Pa te ve hkaˇ te ve te leh hk'aˆ hpehꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve. Pa te chehˇ ve hkaˇ te chehˇ htaꞈ ma taw shu a maˇ hawˍ yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ ve. Ngaˬ k'o Laˇ huˍ chaw yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ gaˇ puiˉ k'oˆ ve heh puiˉ heh hpfuhˆ caˇ paˍ k'oˆ ve chaw awˬ moˍ lonˉ te k'ai ve aꞈ kehˉ nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ k'ai ve maˇ ve. Oˇ hk'e le ve nyi ma cawˬ ve pa taw a htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ hpehꞈ la le k'o, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ k'ai ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve. Chi pa taw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ve teˇ maˬ chaw ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ la htaˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ coꞈ laˇ g'a tuˬ ve teˇ maˬ loˍ la ve yoˬ. Nawˬ taˇ nawˬ, nawˬ hk'aˇ nawˬ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ maˇ heˆ ve teˇ maˬ tiˉ ngaˬ hui a yuˬ coꞈ laˇ ve a htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ heˆ k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ hawˉ hk'aˆ maˇ cawˬ, yaˇ miˇ maˇ cawˬ, ponˬ ve chaw maˇ cawˬ, awˬ ceˬ maˇ cawˬ, Heˍlaˍsaˆ chaw maˇ cawˬ, Saˍkuˍsiˆ chaw maˇ cawˬ, hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ-ehˍ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ yuˬ coꞈ laˇ ve. Chi pa taw lehˬ, chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hawˍ daꞈ pawˇ daꞈ leh maˇ te g'a kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui pawˇ daꞈ hawˍ daꞈ coꞈ daꞈ leh te g'a ve. Chi pa taw lehˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ la ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ bon lawˬ taˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ 17, ka naˆ 21 awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'o, yawˇ hui hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ bon lawˬ ve k'oˆ ve, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ nyi ma taˍ hk'aˇ te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ tiˉ k'oˆ leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw yehˇ ve le. Teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ nyi ma taˍ hk'aˇ te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ tiˉ k'oˆ ve chaw, teˇ g'aˇ tiˉ, teˇ moˍ-ehˍ tiˉ teˇ tsuhꞈ tiˉ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chiˇ mvuh liꞈ 131 awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ve le tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ maˇ heˆ k'o teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh pawˇ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ nyi ma nehˬ lehˬ g'a taˍ ve yoˬ. Uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve nyi ma maˇ g'a cawˬ piˇ. Peuˬ k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, g'a haꞈ yuˬ piˇ ve yoˬ, g'a shawˍ piˇ ve yoˬ, g'a yeunˇ piˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ hkuˇ Yawˇshuˆ yawˇ te puiˉ ve, saˍ laꞈ htawnˍ pui yawˇ te puiˉ ve, saˍ laꞈ ma ha naˆ te puiˉ, saˍ laꞈ ma na mvuhˇ te puiˉ ve, saˍ laꞈ ma na hk'a bon te puiˉ ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ puiˉ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te maˇ hpehꞈ, a htoꞈ ma te le, g'a pawˇ daꞈ tuˬ ve, pawˇ daꞈ a htaˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui laꞈ taw hk'aw, laꞈ taw k'aw nyi a nyi, laꞈ naw ngaˇ law, laꞈ ma peuˬ, laꞈ naw juˇ, laꞈ naw tzuhˇ le, laꞈ peˍ tcuhˉ ve leh laꞈ ma cehˇ teˇ maˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Htaꞈ ma hk'a peu-eˬ tawehˬ maˇ k'ai ve le, tawehˬ k'ai laˇ k'o yuˬ g'a hehˉ laˇ. Tawehˬ k'ai laˇ k'o yuˬ maˇ g'a, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te laˇ ve hk'aˇ teˇ geh g'a pawˇ te ve yoˬ. Laꞈ sheh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'a leh maˍ laˇ ve, awˬ to hk'aw ve awˬ hk'eun teˇ maˬ teˇ maˬ leh teˇ maˬ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ to aꞈ nehˉ leh hk'a shuˍ ehˍ a shu chehˇ kuiˬ yawˇ, a shu yawˇ kanˉ yawˇ g'a pawˇ daꞈ te ve k'oˆ ve chi cawˬ la ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw hk'a leh k'oˆ ve, Roˉmaꞈ liꞈ 12 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 12 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ to teˇ to hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ to aꞈ caˉ daꞈ leh g'a pawˇ daꞈ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ kaꞈ le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ pawˇ daꞈ te k'o hk'aˬ ma daꞈ jaˇ tuˬ le. Chi hk'e k'oˆ a k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ Htaiˇ miˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve bon liˇ nyiˇ moˍ shehˆ moˍ k'ai ve chi k'o, TLCC hpehꞈ ve k'o, TLBC hpehꞈ ve k'o, Htaiˇ liˇ Naˍzaˍrehˆ awˬ moˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Hk'e k'oˆ a k'o, pawˇ daꞈ teꞈ laˇ k'o, taˇ pawˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, laꞈ nawˇ hk'a shuˍ yoˬ. Laꞈ maˇ peuˬ k'o, laꞈ maˇ peuˬ kanˉ hk'a dehꞈ te. Laꞈ nawˇ juˇ, laꞈ nawˇ juˇ kanˉ hk'a dehꞈ te. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shu yawˇ yehˬ yawˇ yehˬ taˍ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma te ngaˬ hui teˇ geh te a k'oˆ ve teˇ maˬ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ-oˬ. K'o, nawˬ yehˬ maˇ paˆ k'o, ngaˬ yehˬ chaw maˇ biˇ laˇ. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ paˆ k'o, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chaw maˇ biˇ laˇ k'o, oˇ hk'e ve te ve chaw yawˬ ehˉ hk'awˇ paˍ k'oˆ ve, oˇ ve taˇ te. Oˇ lawˇ kiˍ yaˇ pehˇ tuˇ yaˇ ha lehˬ bon hkawˇ te maˇ la piˇ. Cawˬ ha ve htaꞈ taˇ maˇ taˇ hpaˇ e tcuh. Yaꞈ nyi awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw hpehꞈ chehˇ teˇ maˬ chaw chi teˇ maˬ yoˬ. A shu yawˇ ve, a shu yawˇ awˬ moˍ yawˇ leh kanˉ hk'a dehꞈ te ve daꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ pawˇ daꞈ leh kaꞈ te tuˬ loˍ ve, yawˇ te ve ngaˬ g'a shawˍ piˇ ve, ngaˬ g'a yeunˇ piˇ ve, ngaˬ maˇ te puiˉ a ve hk'a biˇ cawˬ ve law, ngaˬ maˇ shiˍ a ve hk'a biˇ cawˬ ve law, ngaˬ maˇ te g'a ve shu te g'a chehˇ ve, oˇ ve htaꞈ shawˍ daꞈ yeunˇ daꞈ leh teˇ geh pawˇ te a k'o hk'aˬ ma awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ ve le. G'uiˬsha chi hk'e ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve pa taw, awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'eun hk'a biˇ cawˬ tcuh piˇ a ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ kaꞈ le, Manˇ mvuhˇmiˬ chehˇ maˇ k'oˆ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ maˇ k'oˆ, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chehˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw bon moˍ hk'aw chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ suhˉ ceh taˇ k'o teˇ g'aˇ g'awˬ ce ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi shu geh maˇ cawˬ, Laˇ huˍ geh tiˉ cawˬ ve. Chi teˇ ceuˬ taˇ te loˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ pawˆ teˇ g'aˇ teˇ taˍ te piˇ vaˇ cehˬ hk'e yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ tcuhˉ cawˬ ve, nawˬ ve awˬ tcuhˉ nawˬ te, ngaˬ awˬ tcuhˉ ngaˬ te a. Nawˬ awˬ tcuhˉ nawˬ maˇ te, ngaˬ awˬ tcuhˉ ngaˬ maˇ te k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la. Aˉ nyi suhˉ nyi hk'awꞈ mawˇ yaꞈ k'aw laˬ ve hk'e, mehˬ shaˉ pfuhˍ hk'e le hk'a peu-eˬ suhˉ baˬ laˇ-oˬ hk'ai k'ai tuˬ le. Mehˍ tuˬ ve, maˇ mehˍ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve pa taw le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ tuˬ tuˬ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ bon kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ piˇ, teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ tuˬ maˇ loˍ le. Unity hpehꞈ tuˬ maˇ loˍ, harmony hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Hkawˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo, a lo ehˉ lehˉ htoꞈ k'oˆ teˇ g'aˇ awˬ hkawˇ hehˇ jaˇ k'oˆ ve hkawˇ yehˬ teˇ poꞈ na sha tuˬ ehˉ laˇ. Hteˇ naꞈ awˬ hkawˇ hehˇ jaˇ k'oˆ ve hkawˇ yehˬ na sha laˇ. Beˇ hkawˇ hehˇ jaˇ ve kaꞈ maˇ na sha, soprano hkawˇ hehˇ jaˇ kaꞈ maˇ na sha. Hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ-ehˉ teˇ g'aˇ hkawˇ nawˬ hehˇ a kaꞈ shu hk'oˆ taˇ viˇ tcuh. Shu hawˉ taˇ yaꞈ-e, nawˬ ve awˬ hkawˇ yaꞈ-e k'o mehˇ ve maˇ tawˆ-oˬ. Hk'a shuˍ-ehˉ g'a k'ai piˇ ve. Chi pa taw choˬ kaˬ lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve k'o, chi hk'a shuˍ-ehˉ hpehꞈ g'a tuˬ chi aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. A shu yawˇ awˬ to a yawˇ tiꞈ caˆ suhˉ yuˬ ve hk'e g'a suhˉ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ meh shu aꞈ kehˉ hk'e-oˬ k'o, shu awˬ hk'oˆ oˉ k'oˍ teˇ shiˍ maˇ g'a mvuh tuˬ, a ciˉ hkui tcuhˉ k'o k'awꞈ lehˬ g'a te piˇ tuˬ ve yoˬ. Nawˬ leh a ciˉ maˇ mvuh leh shu aꞈ maˇ mi k'o, hkui sheh chiˇ a leh mvuh chaweh g'a te piˇ tuˬ ve, oˇ hk'e te htaˇ hk'a shuˍ-ehˉ hpehꞈ tuˬ ve. Nyi a k'o hk'a shuˍ-ehˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui teˇ hpaˍ hkui sheh hkui leh k'awꞈ k'awꞈ te a paˍ cawˬ ve, a ca reh bon hk'e k'o hkui sheh hk'e g'a te chiˇ tuˬ ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ puiˉ ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ shiˍ ve, uiˍ jaˇ leh teˇ g'aˇ tiˉ uiˍ gaˬ ve taˇ te piˇ. Chaw ceuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui chi a shu yawˇ chehˇ kuiˬ, a shu yawˇ kanˉ yawˇ, a shu yawˇ awˬ vuiˬ yawˇ hk'a dehꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo harmony hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Hkawˇ yehˬ k'a k'o na sha jaˇ ve, hkawˇ htehꞈ k'a kaꞈ na sha jaˇ ve hk'e le, awˬ hkawˇ awˬ hkawˇ hk'a shuˍ-ehˉ k'ai ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai g'a tuˬ chi, a shu yawˇ awˬ to yawˇ g'a awˬ yuˬ ve chi pa taw nyi ma nehˬ lehˬ g'a taˍ puiˉ a k'oˆ gaˇ ve naˉ. Nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ k'o, ngaˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ, ngaˬ hkawˇ ceh tiˉ na k'oˆ k'o, awˬ moˍ uiˍ la maˇ g'a ve pa taw, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na leh le. Chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ sheh k'ai laˇ ve k'o, chaw liˇ vaˇ liˇ hkawˇ na, bon hpawˇ sheh k'ai k'o, bon hpawˇ ve na, hk'aˆ hpawˇ k'o hk'aˆ sheh hkawˇ na le. K'o a shu yawˇ awˬ hoˉ oˇ ve te leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ hk'a te na leh te ve naˉ, uiˍ la tuˬ yoˬ, hk'aˆ uiˍ la tuˬ yoˬ, yehˬ k'a uiˍ la tuˬ yoˬ, hk'aˆ uiˍ la tuˬ yoˬ, chaw ceuˬ uiˍ la tuˬ yoˬ. Chi awˬ nyi maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve chi kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui bon lawˬ taˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve chaw ceuˬ uiˍ la tuˬ awˬ pon daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Awˬ hoˉ chi awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ laiˉ ti cawˬ ve pa taw, hk'a peu-eˬ hk'oˆ ve awˬ hoˉ lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ sheh k'ai paˍ awˬ hoˉ lehˬ Moˉseˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Moˉseˍ htaꞈ k'awꞈ sheh k'ai paˍ lehˬ G'uiˬsha yoˬ. Hk'aˬ hk'e te sheh k'ai piˇ le, a sho-eˬ htawˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu chi ve maˇ cawˬ ve pa taw, mvuhˇ lawꞈ k'aw k'o moˍ diˍ a cuˇ leh, mvuhˇ hpeuꞈ k'o moˍ diˍ oˇ ve chi aˬ miˍ awˬ g'euˆ ba leh sheh k'ai piˇ ve. Canˇ paˍ teˇ hpaˍ laˬ ve hk'awꞈ nawˉ, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ laˬ ve g'uˇ suhˍ laˇ tcuhˇ g'uiˬ nyi tawˍ laˇ htaˇ, moˍ diˍ chi hk'awꞈ nawˉ k'oꞈ-e leh, canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ a piˇ ve. Eˇjiˇtuꞈ chaw hpawˇ k'o naˆ hoꞈ jaˇ, naˆ hoꞈ naˆ cuˉ hpehꞈ tcuh piˇ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpawˇ k'o taˇ vaˇ hk'e le awˬ g'euˆ ba piˇ leh, teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ laˇ tcuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hkoˇ leh hpaˍ tawˆ-e tcuh ve. G'uiˬsha awˬ hoˉ te ve, Moˉseˍ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'oˆ ve, Siˉnaꞈ hk'aw hkuiˉ puiˍ lo yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'oˆ ve, shi nuˇ shaˉ hoꞈ te leh, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ pa taw G'uiˬsha chaw beuꞈ jaˇ leh, ngaˬ maˇ shiˍ k'ai laˇ-oˬ k'oˆ ve, ngaˬ chaw teˇ g'aˇ ngaˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ peu laˇ k'oˆ ve, oˇ htaˇ Moˉseˍ htoꞈ ma k'o, G'uiˬsha nawˬ maˇ k'ai laˇ k'o ngaˬ taˇ k'ai tcuh laˇ loˬ, ngaˬ maˇ k'ai. Naˆ hoˉ chi hk'e te yaw daꞈ ve G'uiˬsha k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha sheh k'ai ve htaꞈ Moˉseˍ hkanˍ yuˬ leh, Moˉseˍ yawˇ ve chaw htaꞈ sheh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ chi Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a taˍ ve. Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hoˉ awˬ naˬ te paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma loˍ le. G'uiˬsha hk'a dehꞈ tawˇ yaw piˇ ve, G'uiˬsha hk'a dehꞈ biˇ maˍ piˇ ve, G'uiˬsha hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ-a ve, G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ ve awˬ hoˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha a shiˍ ve awˬ hoˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve awˬ hoˉ tawˆ la laˇ-o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Maˇ cawˇ maˇ hawˆ daꞈ tuˬ kaꞈ yawˇ te ve awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ, aˉ htaw awˬ viˉ awˬ nawˬ kaꞈ nawˬ te ve k'oˆ ve le. Chaw chi de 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 puiˉ jaˇ ve chi awˬ deˇ hkawˇ mehˍ le. Maˇ cawˇ maˇ hawˆ daꞈ leh yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ leh hpaˇ daꞈ geuˆ daꞈ laˇ k'o, awˬ viˉ kaꞈ nawˬ te ve, awˬ nawˬ kaꞈ nawˬ te ve k'oˆ ve naˉ, chi teˇ moˍ kaꞈ nawˬ ca juˇ-a ve, oˇ teˇ moˍ kaꞈ nawˬ ca juˇ-a ve, chi hk'e ve awˬ hoˉ tehꞈ maˇ hpehꞈ. Aˉ htaw k'oˆ ve chi awˬ viˉ teˇ hpawˇ k'o teˇ hpawˇ hteˇ awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve a, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve awˬ hoˉ te paˍ teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ k'o, yawˇ hui hk'aˇ suh hk'a dehꞈ g'aꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hoˉ hpehꞈ tuˬ ve, oˇ hk'e le ve awˬ hoˉ awˬ naˬ ngaˬ hui geh cawˬ tuˬ loˍ ve, bon hpawˇ k'o bon hpawˇ, mvuhˇmiˬ k'o mvuhˇmiˬ hpawˇ, chaw ceuˬ k'o chaw ceuˬ hpawˇ, oˇ hk'e le ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw ceuˬ chi teˇ ceuˬ chi awˬ hoˉ hk'aˇ suh k'ai ve pa taw uiˍ la ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ k'awˇ laˇ k'o, yawˬ ehˉ aꞈ tiˉ tehꞈ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ lehˬ daꞈ ve yawˬ ehˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ k'oˆ ve chaw awˬ hoˉ teˇ hpaˍ chi oˇ g'uˇ suhˍ k'ai ve awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ moˍ lonˉ g'aꞈ yuˬ laˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ a shuˍ teˇ paˉ kaꞈ maꞈ bawˆ k'awˇ laˇ k'o, iˉ mvuhˇ ciˇ a leh maꞈ bawˆ paˍ lehˬ, Pawˍlonˉ lehˬ jawˇmawˇ lehˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve yawˇ awˉ lawˉ peuˬ, yawˇ awˉ lawˉ bawˆ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ bawˆ la ve, yaꞈ nyi ceuˬ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haˉ hk'e nawˬ haˉ ca k'a suh tcuh ve chi awˬ hoˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve awˬ hoˉ hpehꞈ ve, ngaˬ hui a sheh k'ai ve yawˇ ve a shaꞈ taˇ leh maˍ laˇ ve, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ ve hk'e nawˬ hui kaꞈ te mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te daꞈ mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ k'oˆ ve chaw awˬ hoˉ te gaˇ ve chaw shu awˬ hk'oˆ uiˍ gaˇ ve awˬ hoˉ dawˇ ve, ngaˬ hui bon liˇ shiˉ liˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te paˍ k'oˆ ve chaw shu ve awˬ ceˬ mehˍ. Hkui sheh g'a tsuhˇ piˇ ve mehˍ. Shu awˬ pon kanˉ g'a te ve k'o, chi pa taw ngaˬ hui awˬ hoˉ leuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui awˬ pon kanˉ te laˇ ve awˬ hoˉ htaꞈ g'a leuˆ ve, ngaˬ hui g'a tcuh laˇ ve awˬ hoˉ k'o oˇ ve chaw manager, boss hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui awˬ boss awˬ hoˉ maˇ loˍ, manager awˬ hoˉ maˇ loˍ. Leader k'oˆ ve chaw, sheh k'ai paˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui a shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve, ngaˬ hui a caꞈ peu laˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ taw bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ hoˉ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ hpehꞈ ve, yawˇ htaꞈ nyi a leh, yawˇ ve hk'aˇ suh a kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ, Moˉseˍ maˇ k'oˆ, Yawˇshuˆ maˇ k'oˆ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Saˍmo-eˍlaˆ hui maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ sheh k'ai taˍ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ ve awˬ co-e lehˬ, mvuhˇmiˬ uiˍ la daꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ leh, g'a caˇ ve maˇ heˆ, ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve awˬ hoˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a leuˆ teh ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi paˍ htaˇ uiˍ jaˇ ce k'oˆ ve, ngaˬ hui hoꞈ cuˇ puˇ kaꞈ ngaˬ hui a viˉ viˉ laˇ awˬ pa uiˍ jaˇ leh naˍ maˇ shuˍ mehˍ. Awˬ hoˉ te paˍ lehˬ awˬ ceˬ ceˇ mehˍ a viˉ-oˬ. Awˬ ceˬ, hk'a yaˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ ceˬ nawˬ g'a te ve, ngaˬ hkawˇ tiˉ naꞈ k'oˆ laˇ k'o chi, bon hpawˇ ve awˬ hoˉ maˇ heˆ, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve awˬ hoˉ hpehꞈ. Bon hpawˇ ve awˬ hoˉ k'o, awˬ ceˬ g'a te ve aˬ htoꞈ ma loˍ le te laˇ, aˬ htoꞈ ma loˍ le te laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te maˍ taˉ laˇ ve, oˇ hk'e ve k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ haꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chaw paˉ k'o, ceˇ caˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o, paˍ htaˇ uiˍ jaˇ ve tiˉ k'ai ve law le, uˉ peunˍ ve awˬ hk'aˇ peu daꞈ ve hehˉ. Liꞈ paˍ htaˇ uiˍ ve ceˇ caˬ htaꞈ la kehˉ kaꞈ ceˇ caˬ paˍ htaˇ uiˍ a laˇ k'o, shaꞈ htawnˍ poˇ maˇ hpehꞈ mehˍ shaꞈ yawˇ shuˍ. Chaw paˍ htaˇ shu te ve le, lawˇ sha te ve. Ceˇ caˬ paˍ htaˇ k'oˆ ve a, ceˇ caˬ saˍ laꞈ ma, ceˇ caˬ saˍ laꞈ ve kanˉ g'a ga kanˍ tuˬ ve, g'a ga kanˍ chiˇ tuˬ ve chaw hpehꞈ ve mehˍ. Saˍ laꞈ-oˬ, saˍ laꞈ ma-oˬ, chi te mehˍ, oˇ te mehˍ k'oˆ ve ceˇ caˬ paˍ htaˇ maˇ hpehꞈ. Oˇ ve awˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve mehˍ law. G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve a, ngaˬ hui ve yawˇ shehˍ hpaˇ, yawˇ hui hkawˇ hk'a na leh hk'a te piˇ k'oˆ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ka ma ka uiˍ jaˇ leh paˍ htaˇ uiˍ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la naˍ maˇ uiˍ la naˍ, nawˬ hui naˍ paw kaˇ ve mehˆ shiˍ mawˬ ve leh ngaˬ maˇ juˇ maˍ laˇ-oˬ le. Yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ leh meuˇ g'aw hpaˆ daꞈ ve ceh tiˉ tawˆ la tuˬ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ loˍ ve mehˍ. Daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ ngaˬ hui geh cawˬ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aw leh shehˆ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, chaw ceuˬ kaꞈ maˇ la-oˬ, cawˇ kaꞈ cawˇ daꞈ-oˬ, daꞈ ve awˬ hoˉ kaꞈ cawˬ, aˬ htoꞈ ma loˍ sheˍ le. Loˍ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ yoˬ le. Cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, maˍ yiˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi awˬ co-e loˍ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui เชียงราย awˬ lo tiˉ k'o, เชียงราย awˬ hk'aw lo tiˉ k'o, liꞈ shiˍ htaˇ shiˍ leh awˬ hk'aw leh shu geh k'ai gaˬ laˬ gaˬ ve awˬ hoˉ naˬ ciˉ ciˉ cawˬ law law le. Aˉ nyi tawˇ yaw ve Laˇ hoˍ nyiˉ kaꞈ cawˬ law, Laˇ hoˍ shi baˬ laˇ kaꞈ cawˬ law law. Neˇ aˉ Laˇ hoˍ naˆ yaꞈ jaˇ ve teˇ hpaˍ neˇ maˇ Laˇ hoˍ naˆ. Liꞈ maˇ heˆ, shaˍ hk'aˇ ngaˇ hk'aˇ g'a ve le. A shu teˇ co e hk'a shehˍ naˉ, a shu chaw mawˇ co e paˉ k'awꞈ ha ma yuˬ leh laꞈ k'aˉ hawˉ nu a nyi leh miˬ chaw maˇ dawꞈ k'o hpehꞈ-oˬ mehˍ, hpehꞈ-oˬ mehˍ. Yoˬ yoˬ law teˇ chi awˇ ngaˇ hk'awehꞈ hui daꞈ law le chaw mawˇ co e htaˇ le. Yaꞈ nyi chi oˇ hk'e maˇ heˆ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ k'o shu hk'awꞈ nawˉ leh ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ a yeˇ uiˍ jaˇ, miˬguiˬ chi cuˇ yiˍ aꞈ te a ve. Choˬ nyi k'oˆ ve, mai k'oˆ ve ngaˬ hui shiˍ a ve yoˬ. Chaw yawˇ piˇ k'o hkawˇ tawˆ ve nawˬ hui hk'e ceh tiˉ shiˍ ve, chaw awˬ caˉ maˇ cawˬ ve oˇ tcuhˉ ve maˇ cawˬ hk'aˬ hk'e te k'ai maˇ mawˬ g'a kuiˬ a. Connection maˇ mawˬ g'a kuiˬ a, nawˬ hui shaˉ yaˇ k'oˆ ve le, shaˉ yaˇ cawˬ ve yawˇ sensor keu a ve law caˉ daꞈ g'a tuˬ ve. Chi ve awˬ htaꞈ ma ve le chi a, cuˇ yiˍ yoˬ. G'uiˬsha leh chaw yaˇ caˉ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha sensor keu a ve cawˬ ve aˬ htoꞈ ma ve shiˍ a laˇ. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ teˇ hpaˍ leh naˬ hk'awˇ hk'aw yawˇ te ve a shaꞈ meuˆ keu piˇ ve sensor yoˬ. Yaꞈ nyi cuˇ yiˍ tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, chi pa taw G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ caˉ daꞈ g'a tuˬ, chaw yaˇ leh G'uiˬsha awˬ kaˍ caˉ daꞈ g'a tuˬ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a tuˬ ve keu a laˇ ve co ha, chi pa taw caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a ve chi awˬ co ha hpawˇ k'oˆ ve naˉ, oˇ ve hk'a shuˍ miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ cuˇ yiˍ aꞈ tiˉ te ve htaꞈ maˇ k'aꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ aꞈ tiˉ te ve. A hoꞈ cuˇ bon yehˬ meh aˬ htoꞈ ma taw cawˇ hk'e te dawˆ nehˇ ve leh nawˬ hui dawˇ ve a laˇ. Haˉ k'oˍ hk'e le k'ai ve cawˇ ve maˇ dawˆ nehˇ a k'o, awˬ hkawˇ g'awˬ piˇ chawꞈ piˇ te ve, chi hk'e ve a ca mawˬ a ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca leh cuˇ dawˆ nehˇ a laˇ ve pa taw leh, awˬ hkawˇ haˉ k'oˍ hk'e le maˇ k'ai yoˬ a laˇ. Awˬ hkawˇ chawꞈ tuˬ ve te ve, Red Bull ve studio ca nyi cawˇ hk'e maˇ nehˇ leh maˇ hpehꞈ. Awˬ hkawˇ maˇ chawꞈ a laˇ k'o, nawˬ hkui sheh naˆ ve kaꞈ oˇ chi ve hk'aw loꞈ e k'o maˇ hpehꞈ. Chi ve kaꞈ cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, miˬguiˬ k'oˆ ve chaw cuˇ yiˍ aꞈ ceh tiˉ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ a ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ shaˍ laˇ-oˬ, teˇ shawˉ teˇ shehˉ nawˬ ve hkawˇ na chehˇ ve mehˍ, teˇ shawˉ shawˉ k'o maˇ tawˆ la hk'aˬ hk'e te miˬ maˇ shiˍ k'o, a ca piˇ neˬ YouTube hk'aw chi ve chi ve htawˇ piˇ, Facebook hk'aw maˇ g'a k'o chi te piˇ, maˇ shiˍ. Cuˇ yiˍ aꞈ te a ve pa taw shu cuˇ yiˍ awˬ hk'aˇ maˇ shiˍ maˇ shiˍ k'o, g'a henˇ ve maˇ heˆ k'o, maˇ puiˉ g'a maˇ g'a kaˇ k'oˆ ve teˇ shawˉ k'o k'oˆ ve. Oˇ k'o, ngaˬ nawˉ hpaˇ chehˇ ve bon hkawˇ maˍ keu a ve, mvuhˇ shawˉ chaw k'awꞈ k'o shehˆ naˍ riˍ hkawehˇ k'o taˆ e ve naˉ, ngaˬ nawˉ hpaˇ shehˆ naˍ riˍ taˆ e. Hto k'o shaˍ lonˉ chi kaꞈ jaˇ mvuhˇ shawˉ shehˆ naˍ riˍ te leh bon maˍ ve k'o, cuˇ yiˍ aꞈ yehˇ ve yawˇ hui maˇ shiˍ. Te teh a leh awˬ hk'a leh g'a jiˆ teh ve, jiˆ teh k'aꞈ a yeˇ k'awꞈ g'uiˬ sheˍ kaˇ laˇ ve chaw, PM leh AM le, AM k'o mvuhˇ shawˉ 12 naˍ riˍ hk'a gaˬ naˉ, teˇ pawˆ pawˆ k'o AM te mvuhˇ shawˉ taˆ e piˇ ve a, PM ca paˍ piˇ k'o shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ heh tawˆ la ve. Cuˇ yiˍ k'oˆ ve naˉ cuˇ yiˍ chi pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chaw cuˇ yiˍ aꞈ cuˇ leh te a ve awˬ co-e htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ. Cuˇ yiˍ k'ai jaˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ g'a henˇ ve bon hk'aˇ k'o bon hk'aˇ, uˉ peunˍ k'o uˉ peunˍ, awˬ liˇ k'o awˬ liˇ, koꞈ maiˉ k'o koꞈ maiˉ hpawˇ henˇ k'ai naˉ neˬ le. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ k'o muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve le. Uˉ peunˍ k'o uˉ peunˍ ve pehˇ jaˇ-oˬ ve chi ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ cuˇ yiˍ chi htaꞈ maˇ henˇ leh, shaˉ naˉ lo ngaˬ hui maˇ g'a mui k'oˆ leh, shaˉ naˉ k'ai teˇ pawˆ gaˬ k'o mehˆ hpfuhˇ g'a i ve yoˬ. Oˇ, aˉ k'aꞈ ceh mui a laˇ maˇ taˇ sheˍ k'oˆ laˇ k'aꞈ g'a mui a ve yoˬ. Teˇ nyi nyi mui law a ve maˇ taˇ k'oˆ leh, yaꞈ hk'aˇ shiˍ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ mawˬ k'o, oˇ htoꞈ ma te chehˇ leh shaˍ lonˉ ha laˬ ha laˬ k'o, maˇ shiˍ daꞈ leh shaˉ naˉ awˬ ngaˬ hui chaw maˇ cawˬ a laˇ k'o, g'a mui law e ve maˇ taˇ k'oˆ laˇ ve mehˍ le. Awˬ tehˬ awˬ na maˇ taˇ laˇ k'o maˇ heˆ. Shawˍ baˬ laˇ ve k'oˆ gaˇ naˉ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ k'o shu shawˍ baˬ ve. Cuˇ yiˍ cawˬ tuˬ loˍ jaˇ-oˬ. Teˇ kaˬ le le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ leh kanˉ te g'a tuˬ loˍ ve. Oˇ k'o cuˇ yiˍ cawˬ k'o chaw chehˇ ve awˬ hk'ehꞈ mvuh la ve, cuˇ yiˍ cawˬ k'o paw sha la ve, cuˇ yiˍ cawˬ k'o paw sha la ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ a shuˍ teˇ paˉ yehˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ paˇ ngaˬ pfuhˍ ngaˬ pi k'oˆ piˇ ve Yaˍkoˆ liꞈ teˇ henˇ chehˇ ve nawˬ liꞈ ceh caˆ loˬ k'oˆ laˇ ve ceˇ. 33 hk'awꞈ hk'e htaˇ awˬ miˇ ma heuˆ ve law yoˬ. Liꞈ ceh caˆ loˬ k'oˆ ve haˉ muiˬ caˍ laˇ loˬ k'oˆ ve k'oˆ a laˇ ve naˉ ngaˬ pfuhˍ ngaˬ pi ngaˬ paˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ cuˇ yiˍ heuˆ gaˇ leh bon cuˇ yiˍ hk'a g'a henˇ leh, liꞈ k'oˆ ceh caˆ loˬ k'oˆ ve yoˬ law. Liꞈ k'oˆ a teˇ caˇ ve teˇ hkui le. Liꞈ k'oˆ a teˇ caˇ ve, liꞈ k'oˆ g'aw leh maˍ leh k'oˆ sheˆ k'o bon a te leh bon a caˇ ve naˉ, aˬ htoꞈ ma te k'o aˬ htoꞈ ma henˇ k'o chi a caˇ ve. Chi pa taw cuˇ yiˍ awˬ htaiˍ mvuh k'o g'a hpfuhˇ kaꞈ daꞈ ve, cuˇ yiˍ awˬ htaiˍ maˇ mvuh k'o shu ceˬ hpehꞈ ve le. Shu ceˬ hpehꞈ ve k'o shu tcuh laˇ ve aꞈ, ngaˬ hui te k'o ha pa hpfuhˇ g'a ve, ngaˬ hui ha pa hpfuhˇ caˇ paˍ deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ ma la hkaˇ bon kaꞈ ha pa hpfuhˇ caˇ ve, ha pa hpfuhˇ caˇ ve chi ha pa peuˬ laˇ htaˇ shu piˇ laˇ ve chi maˇ heˆ ve aꞈ g'a ve, shu tcuh ve aꞈ g'a te ve, chi pa taw hpehꞈ lawꞈ ehˍ g'a chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chi shu aꞈ hpu piˇ paˍ hpehꞈ laˇ k'o, shu piˇ laˇ paˍ, shu piˇ laˇ ve aꞈ g'a ve leh shu aꞈ piˇ paˍ shu ciˉ uiˍ ve hehˉ dawˇ ve le. Hpu piˇ paˍ ciˉ uiˍ ve, Paw leˬ naˉ, lawˇ pa naˉ, sha hteˇ naˉ, boss teˇ hpaˍ, nawˬ ngaˬ gaˬ ve teˇ miˬ hk'aw kanˉ te la, ngaˬ ve la yehˬ miˬ hk'aw kanˉ te la le. Iˉ shiˍ ca shaˉ la yaꞈ nyi 50 g'aˇ la, 50 g'aˇ hpu yawˇ hpu tawˆ e ve g'a piˇ ve oˇ teˇ g'aˇ ve awˇ ngaˇ lawehˬ, awˇ ngaˇ lawehˬ. Yaꞈ hk'aˇ lawˇ pa g'a ve a, yawˇ ngaˇ lawehˬ piˇ ve yawˇ shaˉ laˇ ve a, ngaˇ hpaˇ hpfuhˇ ve vaˬ. K'o k'o piˇ paˍ leh g'a paˍ a, ngaˬ hui g'a ve chi mehˉ g'a ve ha lehˬ chehˇ htaˇ ngaˬ hui piˇ paˍ hpehꞈ la tuˬ ve a coˇ caˇ tuˬ loˍ ve, piˇ paˍ hpehꞈ la tuˬ ve k'o a htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Cuˇ yiˍ g'a cawˬ ve k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ sha hteˇ lonˉ Elon Musk tuˬ yoˬ le. Aˉ nyi suhˆ nyi ceh yawˇ cawˇ mvuhˇ hpeꞈ lo teˇ maˬ sehˉ taˇ teˇ maˬ hpehˇ taˆ e ve, poˆ hkuiˇ piˇ ve maˇ taˆ e ve, SpaceX k'oˆ ve oˇ mvuhˇ hpeꞈ poˬ hpeꞈ poˬ laˬ kaꞈ teh ve caꞈ teh ve, NASA k'oˆ ve, USA ve NASA awˬ moˍ neˉ yawˇ htaꞈ g'a cuˇ sheˍ. Sha hteˇ paw sha jaˇ, paw sha jaˇ-oˬ ve chaw hpehꞈ ve, zuhꞈ muiˉ k'a haˍ hpu g'a ve yawˇ teꞈ chiˉ maˇ te kaꞈ g'a ve awˬ lawn k'o, yawˇ cuˇ yiˍ a cuˇ leh te tawˆ la, chi hpaˇ meh chaw leh naˍ, chaw maˇ heˆ leh naˍ daꞈ k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve. Yaꞈ nyi AI k'oˆ ve cuˇ yiˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ paˉ chehˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, a oˇ heˍ tiˉ k'o heˍ caˇ sha jaˇ tuˬ ve law. Aˉ nyi suhˆ nyi California aˬ miˍ toꞈ ve aꞈ te leh oˇ aˬ miˍ toꞈ ve awˬ kaˍ bon yehˬ teˇ maˬ tawˆ a ve aꞈ le. Chi teˇ pawˆ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh oˇ ve yehˬ oˇ teˇ yehˬ G'uiˬsha ve oˉ k'oˍ pui pa taw aˬ miˍ maˇ toꞈ k'oˆ leh a shu kaꞈ a meh a meh k'o, chaw g'uˇ yuˬ hk'a leh nyi nyi oˇ nyi chi teˇ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ ve awˬ ha oˇ ve chi teˇ hkui ve k'oˆ leh yuˬ keu piˇ kaꞈ aˬ miˍ k'oˆ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve k'oˆ leh po pehˍ piˇ leh ha lehˬ chehˇ cawˬ. Heˍ caˇ sha jaˇ ve bon yaˇ kaꞈ teˇ moˍ cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, shu heˍ ve aꞈ cuˇ yiˍ aꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ nyi AI cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'ehꞈ mvuh jaˇ-oˬ. Hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ k'o maˇ k'oˆ g'a le, saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ bon maˍ ve k'oˆ leh, saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ awˬ shehˍ hpaˇ chi ve te leh, awˬ ha hk'a te awˬ shehˍ hpaˇ a ciˉ kehˬ k'ai naˉ yawˇ AI te a k'o le. Bon maˍ laˇ k'o Hpiˇliˇmonˍ dawˇ paˆ maˇ heˆ. Ngaˬ hk'a shuˍ ehˍ ve ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ ve nyi ma te leh teˇ g'aˇ ve cuˇ yiˍ chi awˬ yaꞈ nyi chaw yaˇ yehˇ chehˇ-oˬ ve. Oˇ nawˬ nehˉ awˬ pawˇ naˉ ne le. Artificial intelligence tehꞈ k'oˆ ve chi ve chi awˬ hk'ehꞈ mvuh jaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ naˍ baꞈ teˇ yoˬ chi ve. Ngaˬ hui mvuhˇ htuˉ hk'aw lo kaꞈ chi ve yehˇ g'a-oˬ ve maˇ teˇ hpaˍ hpaˍ yehˇ laˇ ve cawˬ le. AI te leh awˬ ha te leh yehˇ k'o, nyi ma awˬ ha teˇ g'aˇ cawˬ pai leh daꞈ jaˇ ve, pawehˇ te puiˉ jaˇ ve liꞈ hkawˇ k'ai ve laˇ ceuˬ te tawˆ la ve, oˇ to nuˇ to shaˉ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ vaˇ daꞈ ve teˇ g'uiˬ te tawˆ la ve teˇ tawˆ hk'oˆ suhˍ le. AI oˇ ve cuˇ yiˍ awˬ co-e oˇ k'o chaw aꞈ heˍ sha jaˇ-oˬ ve mehˍ. Lehˬ chi pa taw leh, cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la mvuh la tuˬ lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yuˬ yuˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ hk'a peu-eˬ peu-eˬ henˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui henˇ-a ve aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi kaꞈ Tawˇ naˉ liꞈ hk'aw k'o, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ hk'a henˇ taˍ peuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ-oˬ. Cuˇ yiˍ ngaˬ hui cuˇ yiˍ ca ve henˇ-a ve aꞈ dawˇ nawˇ-a ceˇ. Awˬ lawn k'o, cuˇ yiˍ k'oˆ ve chaw teuꞈ ve maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ pa chehˇ ve pa taw oˇ ve htaꞈ update g'a te ve le. Nawˬ hui meuˇ hteuˉ kaꞈ update g'a te piˇ ve, software teˇ hpaˍ kaꞈ update g'a te piˇ ve, update te kaꞈ maˇ hpehꞈ k'o upgrade g'a k'awꞈ te ve, g'a k'awꞈ yuˬ mvuh ve, g'a k'awꞈ henˇ htehˍ ve, g'a k'awꞈ shiˍ htehˍ ve naˉ. Lehˬ chi pa taw bon cuˇ yiˍ henˇ htehˍ ve k'oˆ g'a chi a laˬ ve, g'a yuˬ mvuh piˇ ve awˬ lawn k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi ceh tiˉ ngaˬ shiˍ-a ve ceh kaꞈ maˇ peuˬ k'oˆ chehˇ ve cawˬ ve le. Ngaˬ hui maˇ miˬ gaˬ cawˬ taˇ jaw oˇ htaˇ ngaˬ hui shaˍlonˉ htaˇ awˬ co-e htaˇ Liꞈ hpu henˇ tawˆ-e ve ceˇ. Liꞈ hpu henˇ htaˇ teˇ cheuˬ jaˇ teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ naˍ baꞈ te tiˉ g'a ve ceˇ. Hk'a te hk'awꞈ zuhꞈ hpawnˬ daꞈ leh Liꞈ hpu henˇ kuiˬ laꞈ k'aw k'o, ngaˬ henˇ ve, ngaˬ henˇ peuˬ-a ve maˇ cawˬ k'oˆ ceˇ. Saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ nehˉ maˇ shiˍ peuˬ hk'a te yawˇ ngaˬ yawˇ aꞈ maˍ piˇ yawˇ shiˍ peuˬ ve le k'o, hk'a peu-eˬ ngaˬ shiˍ-a ngaˬ puiˉ-a k'oˆ laˇ ve, aˉ chi ngaˬ hpehꞈ jaˇ chi ngaˬ na g'a jaˇ hk'a peu-eˬ shiˍ-a k'oˆ laˇ paˍ. Oˇ hpaˇ hkawˇ tcuhˉ tcuhˉ taˇ na. Na maˇ hpehꞈ oˇ ve maˇ heˆ ve mehˍ le. Chaw shiˍ k'o, iˉ kaˆ naˉ k'o g'uiˬ teu-a, g'uiˬ teu naˉ k'o iˉ kaˆ awˬ hkawˇ maˇ bvuhˬ ceˇ. Awˬ hkawˇ bvuhˬ k'o, maˇ naˉ k'oˆ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw k'o taꞈ iˉ chehˇ ve k'ehˉ te nyi-a laˇ ve yoˬ le. Nawˬ heˆ nawˬ k'oˆ ve heˆ maˇ heˆ cawˇ maˇ cawˇ ve a fuiˍ nyi pehˬ nyi ve awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui henˇ ve cuˇ yiˍ k'oˆ ve kaꞈ, teˇ pawˆ henˇ leh peuˬ g'a-oˬ ve maˇ heˆ, g'a hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a k'awꞈ ca htehˍ chehˇ ve. Chi pa taw chaw ceuˬ uiˍ la kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ leh maˇ uiˍ la hehˉ tiˉ dawˇ ve ngaˬ dawˇ ve. Teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve chaw ceuˬ uiˍ la tuˬ ve tehˆ tuˬ ve, teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve liꞈ g'aw ve, miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ ve hk'aw te toˇ ve kaˇ laˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ g'aˬ hk'aˬ meuˇ hteuˉ k'ehˉ meuˇ la hk'aˬ nyi g'a mawˬ jaw le. Teˇ pawˆ meuˇ la k'o liꞈ k'oˆ lonˉ chi hto teˇ k'oˆ yuˬ tawˆ la liꞈ g'aw ve, liꞈ g'aw ve chaw ceuˬ ceh uiˍ la ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ kaꞈ liꞈ g'aw jaˇ ve, liꞈ g'aw piˇ k'oˆ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te le, chi caˇ liꞈ hk'oˆ pehˇ g'uiˬ jaˆ nehˉ piˇ-a leh shaw lehꞈ tcuh ve ceˇ. Chaweh ve lehꞈ gaˇ k'o liꞈ k'oˆ aꞈ ca-e k'oˆ ve, liꞈ k'oˆ hk'aw ngaˬ hui maˇ shiˍ ve maˇ mawˬ ve hk'a peu-eˬ cawˬ ve, liꞈ maˇ g'aw ve chaw ceuˬ uiˍ la mvuh la maˇ g'a. Ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ Laˇ huˍ yaˇ liꞈ g'aw ve maˇ cawˬ. Hteˇ k'oˆ ve yoˬ le, hkawˇ yehˬ k'o teˇ oˇ ceˇ haw shaˍ. Liꞈ g'aw tuˬ ve bon maˍ hkawˇ leh aˉ ceuˬ ve k'o lehˬ nawˬ maˇ miˬ awˬ teˇ hpaˇ k'oˆ te tawˆ a nyi, ngaˬ hk'awꞈ hawˉ kaꞈ maˇ peuˬ. Bon kanˉ te paw awˬ teˇ hpaˇ teˇ hpaˇ hpaˆ cawˬ a kaꞈ, Bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˇ hpaˇ cawˬ kaꞈ bon ve liꞈ k'oˆ teˇ hpaˇ te tawˆ a nyi ngaˇ hk'awꞈ hawˆ kaꞈ maˇ peuˬ k'oˆ ve k'oˆ maˇ heˆ k'o, chi hk'e ve chaw ceuˬ hk'aˬ hk'e te uiˍ la tuˬ ve le. Liꞈ maˇ g'aw leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ dawˇ teuˆ henˇ ve henˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ nawˬ ca nyi nyi, liꞈ k'oˆ g'a g'aw ve ceˇ, the research g'a te ve ceˇ, g'a g'aꞈ ca ve ceˇ. Chi pa taw Yuˇdaꞈ chaw hui ca ve cuˇ yiˍ chi a, Yuˇdaꞈ chaw chi copy k'oˆ ve maˇ yehˇ ceˇ kaꞈ, copy maˇ yehˇ, aˬ htoꞈ ma yehˇ le. Yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ nyi leh yawˇ hk'aw awˬ suhˉ te tawˆ la ve tiˉ yehˇ ve. Chi pa taw nawˬ te tawˆ la k'o nawˬ chi copyright hpehꞈ ve, copyright hpehꞈ k'o shu yuˬ maˇ hpehꞈ. Shu yuˬ a k'o muiˉ hpehꞈ ve. K'o k'o nawˬ ve chi laiˉ maˬ laiˉ maˬ te tawˆ, laiˉ maˬ laiˉ maˬ te leh hawˉ k'ai k'o, hk'a biˇ pehˍ k'o hk'a biˇ g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve maˇ heˆ shu ve ca yuˬ a k'o lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Ponˬ laˬ ve teˇ chi awˇ ngaˇ hk'awꞈ k'ai htaˇ yuˬ k'ai ve nawˬ hui a dawˇ nawˇ naˍ a shiˍ. Liꞈ hkawˇ te a kaꞈ copy tiˉ te laˇ leh, lawˬ caˇ ve ceh yoˬ k'oˆ leh shehˉ kaꞈ a shuˍ leh awˬ ha te tawˆ a ve ngaˬ le. Oˇ gaˇ ve a, yaꞈ nyi awˬ co k'ai liꞈ hkawˇ teˇ poꞈ te a leh, meuˇ htuˉ k'o hpeh taˆ k'o maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ htaiˇ miˬ chi YouTube a te leh g'a lehꞈ ve shuˍ a k'oˆ ve, reh bawˇ a hpehꞈ ve shuˍ a k'o, nawˬ hk'aˇ ve nawˬ shaˍ ma ve shehˉ laˬ hui teˇ moˍ le. Nawˬ hui teˇ g'uiˬ YouTube pawˆ te shaˍ ma na hkaˇ bon kaꞈ g'a lehꞈ chehˇ ve, YouTube te leh ngaˬ hui maˇ pawˆ te maˇ hpehꞈ. Nawˬ bon hkawˇ cuˇ bon hkawˇ kaꞈ chi hk'e te yaꞈ shaˍ lo k'o, chi ve te k'o shu awˬ kaˍ leh oˇ ve loꞈ la ve te maˇ hpehꞈ ngaˬ hui a. Aˬ moˍ shu hpu ca ve dawˇ la ve ngaˬ hui hpu maˇ ca, ngaˬ hui bon ceh maˍ ve k'oˆ piˇ ve le. Maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ chaw paˉ chaw mvuhˇmiˬ daꞈ ve pa taw g'a ve chi a cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ yoˬ naˉ, chehˇ a leh g'a ve liꞈ maˇ shiˍ. Oˇ heh puiˉ heh oˇ vaˇ tuˬ juˇ ve laˇ, lawˬ hk'aw ngaˇ ca ma ve laˇ, ngaˇ ca tawˍ ve laˇ, shu nyi gaˇ jaˇ ve ca te maˍ nyi hpu g'a ve. Cuˇ yiˍ yoˬ. Oˇ ve nawˬ puiˉ a k'o nawˬ oˇ ve hk'aw hpu g'a ve k'oˆ gaˇ ve cuˇ yiˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ve cuˇ yiˍ chi a, hpu g'a hpu shi ca g'a ve cuˇ yiˍ mehˆ k'o aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Ngaˬ hui htaiˇ miˬ saˍ laꞈ te paˍ teˇ hpaˍ ha pa hpfuhˇ maˇ daꞈ. Hk'aˬ hk'e te daꞈ oˇ nawˬ hui a hk'a dehꞈ heˇ ve maˇ heˆ ve a, hk'a dehꞈ shiˍ ve maˇ heˆ ve a, cuˇ a nawˬ hui a hk'aˬ ma ma hk'aˬ te ca piˇ laˇ g'a-oˬ. Shiˍ ve chaw k'o, ha laꞈ ha maˍ laˇ le, chi ma piˇ laˇ oˇ ma piˇ laˇ g'a kuˬ maˍ ve le. Nawˬ hui a kuˬ maˍ lawˬ lawˬ shu aˉ cawˬ ve a. Awˬ ponˬ maˇ haˉ loꞈ-ehˍ tcuh laˇ ve a. Chi pa taw leh, awˬ ponˬ maˇ haˉ loꞈ-ehˍ ve g'a caˇ ve ceh hpehꞈ ve. Awˬ lonˉ ma lehˬ, bon ve cuˇ yiˍ kaꞈ ngaˬ hui henˇ leh shiˍ maˇ peuˬ g'a ve pa taw, cuˇ yiˍ lehˬ naˍ baꞈ teˇ chaw ceuˬ uiˍ la tuˬ kaꞈ naˍ baꞈ teˇ cuˇ yiˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Dawˇ tawˇ ca haˉ laˬ k'o, yaꞈ lonˉ beˬ yaꞈ meˍ g'a te leh k'oˆ laˇ dawˇ chehˇ ve naˉ, ngaˬ hui htaiˇ miˬ maˇ k'oˆ, maˇ miˬ maˇ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca leh miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˍ ca leh ceuˬ jaˇ ve hpaiˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon foundation, nawˬ hui มูลนิธิ k'oˆ ve le. มูลนิธิ k'oˆ a k'o hpu htiˆ k'oˆ a k'oˆ lo naˉ ne, hpu htiˆ maˇ cawˬ k'o henˇ maˇ g'a. มูลนิธิ hk'a dehꞈ te a leh hpu htiˆ kaꞈ hk'a dehꞈ oˇ kaˬ lo มูลนิธิ hk'aw keu a leh foundation te a leh, cheuˬ ve chaw a hu tawˆ hu tawˆ piˇ leh hk'e te ga daꞈ k'ai ve maˇ heˆ k'o, caˇ caˇ daꞈ k'ai ve maˇ heˆ k'o, ga ga daꞈ k'ai ve maˇ heˆ k'o, cheuˬ jaˇ kaꞈ henˇ k'ai maˇ g'a ve cawˬ ve chi teˇ maˬ kaꞈ dawˇ nyi cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha aꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha aꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ maˇ g'a laˇ k'o, oˇ ve lehˬ neˇ haiˬ tehˬ tehˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve G'uiˬsha maˇ shiˍ laˇ k'o, oˇ neˇ haiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ meh bvuhꞈ jaˇ laˇ k'o, neˇ haiˬ hpehꞈ ve chi teˇ hkui hawˉ le, chi California aˬ miˍ toꞈ ve Los Angeles aˬ miˍ toꞈ ve kaꞈ, oˇ yawˇ hui teˇ kaꞈ teˇ maˬ pawehˇ te leh laꞈ shawˍ piˇ daꞈ kuiˬ hk'aw leuˆ yuˬ tcuh ve shehˆ maˬ le. G'uiˬsha leh awˬ meh bvuhˬ ve leh, lehˬ htoꞈ ma naˬ shehˆ maˬ leuˆ tcuh ve teˇ leuˆ tcuh ve G'uiˬsha zero g'a leuˆ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve k'o, cuˇ yiˍ cawˬ a laˇ k'o, hpu shi peh a laˇ k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve chi maˇ leuˆ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi nyi gaˬ leh aˬ miˍ toꞈ la ve pa taw leh, G'uiˬsha maˇ ca maˇ cuˇ ve pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve k'oˆ leh, bon hkawˇ maˍ kuiˬ paˍ teˇ moˍ cawˬ. Heˆ maˇ heˆ ve tiˉ k'o teh haꞈ naˉ. K'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve cuˇ yiˍ, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve uiˍ la ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve paw sha ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve cawˬ laˇ k'o, kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha shiˍ ve cuˇ yiˍ ca tuˬ loˍ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ ve cuˇ yiˍ, G'uiˬsha piˇ a ve cuˇ yiˍ, cuˇ yiˍ oˇ ve g'a ve pa taw, yawˇ aˬ htoꞈ ma g'a le. Yawˇ aˬ htoꞈ ma maˇ ca le. Hpu shi kaꞈ maˇ ca, yaꞈ hk'aˇ hpu shi hk'a biˇ g'a ve. Yawˇ awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ ca, awˬ miˇ ma hk'a biˇ g'a ve hk'aˬ ma ceˇ le. Suhˍ ha g'aˇ, oˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve kaꞈ k'o shehˆ ha g'aˇ teˇ hinˉ g'aˇ, hehꞈ, ngaˬ yaˇ miˇ kaꞈ ceˇ heuˆ laꞈ, hehꞈ, ngaˬ yaˇ miˇ kaꞈ ceˇ heuˆ laꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ ma paˇ teˇ g'aˇ cawˬ ma. Naˬ oˇ te piˇ a nawˬ maˇ jaˇ ne hk'aˬ ma maˇ cawˬ le. A ngaˬ ca ve k'o ca k'awꞈ e tiˉ ca shiˍ piˇ la k'oˆ ma k'oˆ ve le. Yawˇ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Chaw hpu cawˬ ve laˇ, hpu haꞈ laˇ k'o, hehꞈ, ngaˬ yaˇ miˇ ceˇ heuˆ laꞈ, hpu ciˉ lawˬ piˇ a k'o teˇ g'aˇ g'a k'oˆ gaˇ ve awˬ hpu hk'aw laˬ ve le. Ngaˬ hui ve shiˍ ve puiˉ ve cuˇ yiˍ hk'oˆ laˬ ve, cuˇ yiˍ chi ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve cuˇ yiˍ chi ngaˬ hui htaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve pa taw, ngaˬ hui shiˍ ve cuˇ yiˍ chi G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo kiˇ e zuhˇ e ve hk'aw lo uiˍ la ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw cuˇ yiˍ maˍ yeˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'a ve cuˇ yiˍ hk'a biˇ cawˬ ve Laˇ huˍ chaw ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ leh meuˇ ve teˇ hkawˇ yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ gaˬ kaꞈ hk'awꞈ chehˇ k'aꞈ chehˇ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ te, ngaˬ hui ve maˇ kawˆ k'o ဦးစားပေးမှု le, priority tehꞈ k'oˆ ve, naˍ baꞈ teˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ taˇ leuˇ. G'uiˬsha leuˇ laˇ k'oˆ lehˬ, teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve mehˍ le. G'uiˬsha leuˇ laˇ k'oˆ lehˬ, G'uiˬsha maˇ cawˬ laˇ k'o hk'a peu-eˬ maˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ taw G'uiˬsha chi naˍ baꞈ teˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ naˍ baꞈ teˇ yoˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ k'a ve cawˬ le. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai piˇ, htoꞈ ma te g'a tehꞈ piˇ, G'uiˬsha lehˬ naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve a yeˇ uiˍ ve chi pa taw, aˬ htoꞈ ma loˍ la le ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi mawˇ htoꞈ k'oˆ ve chi loˍ la. Teˇ awˬ suhˍ suhˍ mawˇ htoꞈ cawˬ laˇ, cawˬ laˇ. Iˉ daꞈ pa htoꞈ ma yehˇ ve le. Ceh hk'awꞈ ve le. Htaiˇ liˇ g'a mawˇ htoꞈ cawˬ laˇ. Mawˇ htoꞈ maˇ cawˬ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ, pehˉ liˇ sha liˇ, pehˉ liˇ hkaꞈ liˇ, nawˬ taˇ nawˬ ngaˬ taˇ naˍ k'ai ve k'ai kuiˬ maˇ cawˬ. Mawˇ htoꞈ k'oˆ ve chi, teˇ maˬ teh k'o oˇ ve hk'aˇ suh tiˉ k'ai ve le. Ngaˬ hui maˇ miˬ Hkriꞈ yaˇ, maˇ miˬ g'uiˇ a tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ oˇ ve htaꞈ te ve chi hk'awꞈ 25 hk'awꞈ hk'aw leh haꞈ pehnˇ ve, haꞈ pehnˇ biˇ ve a shaꞈ k'oˆ ve tehꞈ ve le. K'o haꞈ pehnˇ ve a ceh tiˉ k'ai ve naˉ, oˇ ve a ceh tiˉ nyi leh k'ai ve. Mawˇ htoꞈ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o Heˍbrehˇ liꞈ 12:2 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Nawˬ hui g'uiˇ k'ai chehˇ htaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi taꞈ k'oˆ ve chi, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chiˇ nyi kuiˬ lehˬ, Yeˍsuˆ tiˉ hpehꞈ ve hk'e awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ maˬ le le mawˇ htoꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a cawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ chaw 370 laˬ g'aˇ hk'e ceh cawˬ naˉ shuˍ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve, yawˇ ve mvuhˇmiˬ hk'oˆ ve mawˇ htoꞈ leh, ပြည်နယ် teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo, state teˇ hpaˍ k'awꞈ hpaw mawˇ htoꞈ cawˬ, In God we trust tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve yoˬ. Dollar hk'oˆ kaꞈ cawˬ ve yoˬ lo le. Australia ve maˇ cawˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ ve cawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ hpu awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ meh cawˬ ve Aˍmeˍriˆkaˍ teˇ cawˬ ve pa taw yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ ve chaw mvuhˇmiˬ chaw maˇ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ baꞈ teˇ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh laˇ tuˬ ve. K'o k'o shu chaw ceuˬ awˬ kaꞈ k'ai k'o hk'aˬ hk'e te-o k'oˆ ve naˉ, nyi htaiˇ miˬ awˬ bon yaˇ maˇ cawˬ ve awˬ kaꞈ ngaˬ hui kanˉ ca te ve pa taw shu hk'a shehˍ g'a te ve k'oˆ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ te ve hpeh k'ai taˍ ve Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui htaꞈ dawˇ nawˇ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ G'uiˬsha maˇ cawˬ. Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ yawˇ hk'aw yawˇ G'uiˬsha k'oˆ leh shaˉ hawꞈ lonˉ te leh oˉ k'oˍ pui tcuh htaˇ hk'a gaˬ ve chi hk'e ceh ceh nyi ma uiˍ ve chaw awˬ hawˉ awˬ g'a chehˇ ve Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui G'uiˬsha teˇ peuˬ kaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ kaꞈ G'uiˬsha tiˉ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ aˍ laˇ ve teˇ hpaˍ maˇ hawˍ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ taˇ caˍ laˇ k'oˆ ve hawˉ yehˬ hk'aw shaˍ maˇ caˇ gaˇ leh k'o, meh yawˇ hui piˇ ve shaˍ chi yawˇ hui neˇ G'uiˬsha tuˉ taˇ shiˍ htaˇ, chaw hawˉ yehˬ hk'aw kanˉ te ve a caˍ piˇ pa taw, neˇ taˇ ve ngaˬ hui maˇ caˇ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve maˇ g'a caˇ k'oˆ ve, maˇ caˇ ve mehˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, awˬ kaˍ awˬ nu caˇ leh henˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ kehˉ 10 pun cuˇ yiˍ biˇ ve k'oˆ ve Daˍyeˍlaˆ lehˬ yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ. Ca taw shu mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ ve Daˍyeˍlaˆ hkawehˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ gaˬ le. Baˍbuˍlonˍ aꞈ Paˇshaˇ chaw bon g'a leh Paˇshaˇ chaw hk'aw a maꞈ lonˉ 120 g'aˇ leuˆ ve hk'aw uiˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ Daˍyeˍlaˆ teh te ve teˇ yanˇ naˇ, hkawehˉ ve venˇbaˆ g'aꞈ ca ve bon lawˬ ve a poˍ k'o ca maˇ g'a ce pa taw bon, G'uiˬsha ve Daˍriˆ ve awˬ meh a poˍ k'o bon maˇ lawˬ tuˬ tawˇ piˇ a k'oˆ leh jawˇmawˇ k'aꞈ yaꞈ leh deuˇ leh tawˇ piˇ a ve, bon lawˬ paˍ Daˍyeˍlaˆ heuˆ ve, te maˇ g'a-o naˉ yawˇ ve laꞈ peˍ te leh cuˬ yiˉ hk'a nyiˉ a pa taw laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw baˬ keu piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh g'aˇ va ve Daˍyeˍlaˆ ponˬ tawˆ la leh yawˇ htaꞈ hkawehˉ ve chaw hk'a peu-eˬ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw baˬ keu piˇ ve k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha maˇ cawˬ ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo gaˬ kaꞈ caˇ ve, G'uiˬsha ve hk'aw taˇ caˇ k'oˆ la k'o maˇ caˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a htoˇ chi hk'e ve lawˇ paˇ geh ve k'o, chi hk'e ve paw leˬ geh ve k'o g'a caˇ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ htaˇ chi htaˇ g'a caˇ ve nawˬ chi teˇ kaweh ve kaꞈ nawˬ g'aw teˇ kaweh ve nyiˇ hpaˇ hiˉ loꞈ ve vaˬ, shehˆ hpaˇ awˇ hpaˇ gaˬ ve vaˬ, nawˬ g'a caˇ puiˉ laˇ haˉ caˇ. Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ a, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ daꞈ kehˬ taˇ caˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te ve ceh k'o ngaˬ hui uiˍ la maˇ g'a. Mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ, shu awˬ kaˍ leh kaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ te laˇ maˇ g'a. G'uiˬsha maˇ chiˇ uiˍ laˇ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ maˇ teh pa taw. Yaꞈ hk'aˇ Daˍyeˍlaˆ yawˇ htaꞈ pa taw yawˇ zuhꞈ maˇ k'aꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ g'a piˇ leh yawˇ ve awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ kaꞈ kanˉ g'a ve le, shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ maˇ peu ve kaꞈ peuˬ ve, miˬ guiˬ hpu hk'aw kaꞈ peuˬ ve naˇ, yawˇ hui chi shu mvuhˇmiˬ lo chehˇ uiˍ la mvuh la ve, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ ceh tiˉ maˇ heˆ. Eˇzaˍraˆ, Neˍhaˍmiˆ jawˇmawˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te paˍ hpehꞈ ve, leuˉ leh yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve Iˉsaˍtaˆ, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ lo jawˇmawˇ Aˍshuˍruˆ ve miˇ ma hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ Paˇshaˇ jawˇmawˇ teˇ peuˬ teˇ caˉ te leh choˬ kaˬ lo Eˇjiˇtuꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'awꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ k'awꞈ gu k'awꞈ tuˬ bon yehˬ k'awꞈ te tuˬ k'awꞈ k'oꞈ e pui ve, Aˍtaˍzeˍzeˇ jawˇmawˇ hui hpu piˇ ve k'oˆ ve hk'a peuˬ chi a, Iˉsaˍtaˆ jawˇmawˇ ma hpehꞈ aˉ ve, Iˉsaˍtaˆ jawˇmawˇ ma leh hk'awꞈ nawˉ tawˆ la ve teˇ hpaˍ ceh, oˇ ngaˬ hui ve awˬ pi lonˉ Iˉsaˍtaˆ ve chaw ceuˬ awˬ pon k'oˆ leh, jawˇmawˇ ve mvuhˇmiˬ ve hpu yuˬ leh ga piˇ ve htaꞈ g'a taˍ ve, htoꞈ ma le. Shu mvuhˇ shu miˬ lo gaˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ leuˆ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve htaꞈ pa taw, chaw ceuˬ uiˍ la ve hk'a shuˍ awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ k'awꞈ daꞈ la taˍ ve k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw nyi k'o hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo formula awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ naˍ baꞈ te teh laˇ k'oˆ leh, yawˇ kaꞈ naˍ baꞈ te teh piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve yoˬ. Bon maˍ teˇ nyi chi hiˉ ka neˉ teˇ tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo g'a nyi ngaˬ hui bon maˍ paˍ shaˍ teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ jaˇ ve bon maˍ hkawˇ yoˬ le. Hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la tuˬ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ. Chi ve chaw aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ le k'o, nyiˇ caꞈ naꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve le. Nyiˇ caꞈ naꞈ k'o chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ, bon maˍ ve le g'a nyi le. Nawˬ ve canˇ paˍ nawˬ htaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve, nawˬ shu htaꞈ g'a tuˬ ve k'oˆ ve, shu geh nawˬ ca chiˇ ve chaw maˇ heˆ, nawˬ shu htaꞈ chiˇ piˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ ve, nawˬ shu hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ paˍ maˇ heˆ, shu htaꞈ sheh k'ai ve awˬ hoˉ hpehꞈ tuˬ ve k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ve chaw mvuhˇ naw ma hk'oˆ htaiˇ g'a tuˬ ve laˇ. Maˇ heˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chi teˇ caꞈ naꞈ k'oˆ ve le, neˬ maˇ laˇ awˬ hk'aw chi teˇ caꞈ naꞈ, chi teˇ hkui a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ oˇ ve g'a ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chi awˬ chi teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ awˬ bon g'a leh, hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ peuˬ ve, teˇ hk'e tawˆ k'o nyiˇ hk'e cheˆ ve. Yawˇ G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, kanˉ te hk'aˇ, yawˇ ve a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ uiˍ la ve ceˇ. Maˇ na yuˬ k'o hpu li pehˉ li hpehꞈ leh uiˍ la mvuh la maˇ g'a k'oˆ ve, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve tawˇ naˉ nyi chi k'awˇ ka neˉ 18 awˬ hk'aw ve awˬ lawn lonˉ awˬ chi ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve k'oˆ laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ dawˇ nyi ve hk'a te, hk'e huiˍ cuˇ peuˇ bon lawˬ ve ceˇ k'oˆ laˇ leh, oˇ heh puiˉ hk'aw ngaˬ ve viˉ la pa hk'aw k'ai leh hk'aw hk'oˆ bon lawˬ ve leh chaw k'awꞈ aˉ cawˬ ehˉ ne dawˇ ve, ceh ma ma hpoˆ laˬ ve law. Huiˍ cuˇ peuˇ bon ca lawˬ la ve naˍ, a shehˍ teˇ hpaˍ hpaˍ piˇ le mawˬ mawˬ gaˇ ve cawˬ leh naˍ, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ k'oˆ leh awˬ bon maˇ g'a-oˬ le. G'uiˬsha bon maˇ lawˬ k'o maˇ hpehꞈ, yaꞈ nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve mehˬ. Bon lawˬ aˉ htehˇ k'aꞈ ca hk'e k'oˆ leh G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ teh ve shinˉ nyi gaˬ k'o, chaw k'ai tuˬ oˇ k'ai tuˬ maˇ dawˇ nyi leh bon yehˬ k'ai tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. K'o bon yehˬ k'ai ve, bon yehˬ k'ai leh bon ca la ve a pa taw shinˉ nyi bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ paˍ teˇ, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ piˉ tehˆ taˇ te k'oˆ yehˬ le. Chaw te, chaw dawˇ a nyi leh chaw htawˇ a nyi leh piˉ tehˆ te maˍ ve taˇ te hk'a dehꞈ gu hk'a dehꞈ te leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ k'o, bon yehˬ laˬ gaˇ jaˇ ve shu le. Awˬ g'aˇ ca yuˬ la ve nyi ma, awˬ g'aˇ ca yuˬ la ve dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ ca yuˬ la ve G'uiˬsha ve awˬ bon ca yuˬ la kuiˬ lo laˬ ve chaw teˇ hpaˍ yehˬ miˉ k'ai chehˇ hpawˇ leh ha lehˬ ha k'a hpawˇ leh haꞈ yuˬ piˇ k'o, huiˍ cuˇ peuˇ bon yehˬ maˇ uiˍ ve bon yaˇ hk'a yaˇ ceh tiˉ kaꞈ maˇ mui leh awˬ hk'aw leh hkaꞈ ehˍ k'ai ve k'oˆ ve chaw hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ naˉ bon yehˬ teˇ maˬ le le kaꞈ le. Ca taw ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ te leh bon kanˉ te ve sheh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ la tuˬ awˬ pon laˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ gu leh hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ tiˉ k'o ngaˬ hui g'a coˇ caˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve. Mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ k'o ngaˬ hui te maˇ g'a. Ngaˬ hui coˇ caˇ kaꞈ maˇ g'a, ngaˬ hui hpeˆ dawˇ kaꞈ maˇ g'a, ngaˬ hui te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htaꞈ ma le G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi, yawˇ htaꞈ piˇ, yawˇ htaꞈ piˇ. G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi hpehꞈ ve ne yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ law. Yawˇ mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ gaˇ ve nyi ve maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ laˇ. A pehˉ meuˇ hkuꞈ hk'aw lo kanˉ te ve chaw ehˍ awˬ hkanˉ jehˬ daꞈ ve teˇ nyi teˇ htehꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve le, mvuhˇ shawˉ hkawꞈ naˍ riˍ taˍ te ve. Yaꞈ hk'aˇ k'awˇ naˍ riˍ kaꞈ laˬ, teˇ sha g'uˇ kaꞈ k'awꞈ laˬ ve, a moˍ shehˆ naˍ riˍ kaꞈ teˇ moˍ k'awꞈ laˬ leh, ngaˇ naˍ riˍ gaˬ k'awꞈ kanˉ maˇ cawˬ chaw teˇ hpaˍ a pehˉ meuˇ hkuꞈ ha ca shehˆ k'oˆ ve, awˬ shehˍ hpaˇ gaˬ la leh awˉ lawˉ peuˬ ve maˇ piˇ awˬ leh meuˇ ve chaw htaꞈ piˇ ve teˇ htehꞈ piˇ a htaˇ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ te a baˬ htoˇ, yaꞈ sheh ngaˇ naˍ riˍ laˬ paˍ kaꞈ teˇ htehꞈ g'a ve. Hk'aw k'o, ngaˬ mvuhˇ shawˉ te ve chi aꞈ kehˉ g'a tuˬ yoˬ yawˇ dawˇ ve, yawˇ kaꞈ teˇ htehꞈ teˇ g'a ve. Htawˇ nawˬ te ve maˇ cawˇ ne k'oˆ ve, a htoꞈ ma te leh k'oˆ nawˬ yaꞈ sheh laˬ paˍ kaꞈ nawˬ teˇ htehꞈ piˇ ve a k'o, yaꞈ shawˉ ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ piˇ a ve mehˍ laˇ, teˇ htehꞈ piˇ laˇ k'oˆ piˇ a ve, nawˬ sha hpawˇ cawˇ ve ca te laˇ ve a. Ngaˬ ve mawˇ ngaˬ piˇ gaˇ ve chaw htaꞈ piˇ ve, nawˬ hkawehˉ leh laˇ k'oˆ ve. G'uiˬsha awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ yawˇ piˇ gaˇ ve a shu htaꞈ piˇ le. Kanˉ maˇ cawˬ yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ ve kanˉ lawˬ a chehˇ ve ha k'aˉ lo, ha k'aˉ lo diˬ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ piˇ ve oˇ ve chaw mehˆ hpfuhˇ nyi ve yoˬ le. Mehˆ hpfuhˇ nyi piˇ ve. Shaˍ hteˇ lonˉ leh Laˍzaˍruˆ awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ ve, shaˍ hteˇ lonˉ awˬ yawˇ hk'aw yawˇ paw sha ve htaꞈ te moˍ naˆ awˬ hk'aw gaˬ leh Laˍzaˍruˆ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ leh yawˇ nehˬ aˬ htoꞈ ma daꞈ ve kanˉ te le. Cuˇ yiˍ cawˬ, hpu shi cawˬ k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ ngaˬ te g'a, ngaˬ hpu piˇ a k'o hpehꞈ ve, ngaˬ cawˬ taꞈ pehˇ pehˇ jaˇ, ngaˬ hpehꞈ ve, yawˇ g'aˇ va kuiˬ hk'aw le, ngaˬ ve mawˇ hpehꞈ ve le. Laˍzaˍruˆ naꞈ k'awꞈ naˍ ve awˉ lawˉ k'oˆ hpehꞈ ve teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. G'aˇ va kuiˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ k'o ga laˇ paˍ maˇ cawˬ, nawˬ mehˆ k'o yaꞈ nyi awˬ pon awˬ poˍ maˇ kawˆ-oˬ. Nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma teˇ cawˬ le. G'uiˬsha yaˇ teˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ suh laˇ k'o, Daꞈ ve kanˉ maˇ g'a te aˉ kaꞈ, nyi ma hk'aw G'uiˬsha tiˉ cawˬ ve laˬ taˍ lo, Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma k'a peu k'oˆ chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ aꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tehꞈ a ve leh le, gaˬ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha chi naˍ baꞈ teˇ ve chehˇ kuiˬ lo hk'a dehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha bon naꞈ ve chaw ceuˬ maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha chehˇ ve chaw ceuˬ maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve chaw ceuˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ le, oˇ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve haꞈ yuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ leh, yawˇ maˍ laˇ ve hpu hk'aˇ suh liꞈ hpu, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ ve taˇ heꞈ ngaˇ maˬ ceh k'oˆ laˇ ve le. Naˍ baꞈ teˇ maˬ, yaˇ maˇ maˇ g'a paw ve yoˬ. Yaˇ caˇ tawˆ a ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ k'o lehˬ, dawˇ haˍ jaˇ le awˬ ceuˬ hk'a meh ve. A ciˉ te kaꞈ tawˆ baˬ tuˬ teˇ te, hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ a ciˉ te piˇ baˬ tuˬ teˇ te ve le. A sho-eˬ htaˇ k'o le, ngaˬ hui ngaˬ aˉ hpaˇ hui teˇ hk'oˆ yaˇ kaꞈ piˇ baˬ teˇ te ve naˉ. Yawˇ hui maˇ cawˬ k'o, yaˇ kaꞈ suh peuˬ k'o meh po maˇ hpehꞈ la ve ce a. A yeˇ uiˍ ve a, yaˇ caˆ tawˆ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ piˇ ve, yaˇ maˇ paw tuˬ te ve, htaꞈ ma pa taw te ve le. G'uiˬsha awˬ yaˇ maˇ maˇ paw la piˇ k'oˆ leh piˇ a laˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ yehˇ gaˇ hk'e te yehˇ guiˇ gaˇ leh, taˇ pyawˬ te gaˇ leh, hpehꞈ la ve hk'awꞈ nawˉ hpehꞈ la ve chaw ceuˬ i ve, yaˇ maˇ maˇ paw la piˇ-oˆ. Lehˬ haꞈ shaˉ g'a tuˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ heuˆ, awˬ k'o a shu yawˇ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ heuˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e te maˇ la tuˬ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve mehˍ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ tuˬ ve, nyi daꞈ gaˇ daꞈ tuˬ loˍ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ hoˉ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve awˬ hoˉ sheh k'ai laˇ tuˬ ve loˍ ve, chi ve awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve cuˇ yiˍ, yaꞈ nyi awˬ cuˇ yiˍ awˬ co-e hpehꞈ ve pa taw cuˇ yiˍ maˇ cawˬ k'o uiˍ la mvuh la maˇ g'a. G'uiˬsha shiˍ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve chaw ceuˬ yoˬ. G'uiˬsha bon naꞈ ve chaw ceuˬ hpehꞈ leh uiˍ la mvuh la ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ ceuˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve chaw ceuˬ, G'uiˬsha bon naꞈ ve chaw ceuˬ hpehꞈ piˇ-a. Oˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, yaꞈ nyi bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ.